Ngah ma? Okay. Tuzaan caan zongah Pathian nih ram le miphun caah caan hmang kho ding, inn le ruahnak thazaang chuah kho ding in caan ṭha caan ram a kan pek caah na hmaika kan rak dir khawh kan rak ṭhut khawhnak hi si. Tuzaan cu kanmah pali hi kan si lai i kan hawipa pakhat hi rak luh khawh cun panga kan si lai. Anih hi tho deuh rih rua lo. Ramdang ummi si tikah Oklahoma ah nih PhD dih mi si. Anih hi tam deuh cu ZRA kong hi rak chim te lai, zeicahtiah cun Laimi hi ZRA kong hi buai ngai. Ho mi zeidah an si, zeidah an tuah, zeitindah kan i pehtlaih, kan i pehtlaih lo ning ti kong zong kha fiang tuk kanmah nih rak kan chimh khawh te lai. Cun Australian ka hin Reverend zong a si cang i pastor zong ṭuan liomi hika zawn hin Sia Tluang zong nih a kan ṭhutpinak cung ni lawm farfar zong hlasa kho ṭhan ding in na thazaang na caan Pathian nih pahrang a rak kan pekmi hlasak thiamnak hna na vun chuak ni lawm Lalpi pa hi cu anih hi cu kharhriat bantuk si zeitluk ti zong ah a zeihmanh poi lo ram le miphun ca ti ahcun anih bun a chit pengmi si an thah deng zong ni pengmi si keimah belte hin a kan thah deng ahcun kei cun a kan theih ko ca cun kha tuzan cu kan bia sau sual lai kan chiah pa er kan ngaithiam law pakhatnak ah hika zawn hin Sia Tluang sinang van kal colh ko lai e amah nih thazaang peknak siseh herh timi rak chim lai kan van ngeihnak hna caan si rih lai tampi kan i lawm. Siseh caan ka hmuh khawh caah Pathian min ka thangṭhat i cun hika hin uh, Hakha CDF Sport Team of North America TCA a kan hruaitu kan u le kan pa le nan cungah lawmhnak tampi ka ngeih i a kan hruaitu host a kan tuahtu lawng si lo ka hin hla a kan sakpiak zungzal mi kan far le kan singer kan u kan nau hna nan cung zongah lawmhnak tampi ka ngei. Tulio kan ram dothlennak ah hin ka bia ṭha bantuk capar ṭha ngaipi nan va si lo hmanh ah blank kuatlat a phihtu nan si zungzal ti kha van chim ka duhmi si. Ka bia ṭhapi capar ṭhapi nan va si lo zongah khan kuatlat blank kan ram le kan miphun dothlennak ah a herhnak zawn te ah kuatlat a phihtu nan si ti kha van chim ka duh. Cun a pahnihnak ah ram le miphun caah tlang au si bantuk in tuzan kan hmunhma hi vawlei lei hoih si caah kan ralkap CNA nan si ah CDF nan si ah upatnak kan pek hna. Kan hawile tampi ka hawile tampi nan um CDF hruaitu zong ah Thlantlang a si pek Halkha a si pek KKG tiang zong in an pumpak min pumpak zong in khi aa chawnbia mi kan um cun chawt kho lo in a ummi zong nan um ve i online i bia kan chim tik zongah kan aw nan theih ahcun upatnak kan pek hna ti te kha van chim ta ka duhmi a si. Kannih cu online in kan hmur kan ka in ramrian kan ṭuan i dirkamhnak kan chim i a caan ah nalnak tampi um kan tuah lomi zong tampi kan chimmi um kan chim ning bantuk in kan tuah lomi thilpi zong kha a tampi um nain nannih cu nan nunnak le thisen thap bak in online ah thu thiam loin le chungkhat hmat nu le pa hmat hringtu hmat chawnbia kho loin ram caah tu hi nan nunnak nan thisen ram vennak ding caah nan thapmi a si i upatnak kan in pek hna ti kha pakhatnak ah ka van chim duhmi siseh law cun a dot hnihnak ah tuzaan ah hi bantukin caan ka van hmuh ve ṭhan hi ka thiam ruangah si lo ka hngalhmi pakhat hmanh um lo kei hi ramkhel kong zong kha a uatanami a fimmi tuanbia tampi a theimi ka si lo tuanbia chim loin atu thil kan ton cuahmahmi kan current situation kan ti lai maw atu le si i a cangmi thil zohtu khan moral support lei in thinlung ṭhawnnak lei tu kha chim ka tim lai ti kha van chim hmasat ka duh. I kan teinak lam a kau chin kan teinak lam a kau chin ti kha a tawifiannak ding ka van chim tak lai. Kan teinak lam a kauh chin ning ka hmuh ning cu tihin a si. I a caan ah Pathian rianṭuantu pakhat a ne ka si nain kan ral a simi ralhrang hna an thih an loh an sungh caan ah khin aa lawm vemi ka si. I keimah lawmh tein kaa lawm. Kan tlaih hna zongah kaa lawm. An thih paoh ahcun kaa lawm. Mi thih le mi thah kha i lawmh phung cu si lo na tiin nihin ni kan dirhmun ning in cun mi zei bantuk kan si zongah a kan that cuahmah mi a kan nawng cuahmah mi hna kan ralhrang hna an thih le an tlaih le an sung le an loh theih ahcun lawmhnak a sang tuk ti kha a van chim kan duh. Thla zong kan i cam hnetmi si ti kha a van chim ka duh i zeitluk in dah kan teinak lam a kauh chin i zeitluk in dah ralhrang hna hi sungnak ah an um cang ti kha thil pahnih thum tein van char ka duh ko. A pakhatnak ah Nai ah khan American ralbawi hlun a simi duh duh bu hmuci zong rak tuan balmi le cun professor zong a simi Dr. Mimi kha England ram ah tlawng UK a phanh lio ah London ah a ummi BBC thawngzamhnak ah khan a va kal i bia an hal. Atu lio i thil a cangmi cun ralhrang hna an dirhmun kha an hal tikah a chimmi cu atu lio i ralhrang Min Aung Hlaing le a party hna hi a ti DIME timi a tawinak an chim ko usih DIME dirhmun ah an phan cang a ti. Cucu tan tancaman yi si ah si yi a si ah sipuai yi ani zong in a kap tampi zoh tikah hin sunghnak hmun ah an phan cang ti sunghnak dirhmun ah an um cang a ti. E a van chim rihmi cu ralhrang hna hi atu lio an dirhmun cu chipping point ti chipping point timi cu a par palek te ah khin an um e ti an dirhmun zoh tikah hin a par palek te khi si cang ti tlak dawn te khi thih dawn taktak te khi an si cang an zeihmanh a tang ti lo ti kha a kanmah nanmah nih chim lawng si loin mifim pakhat bak nih US ram ah Bu Hmuci tiang saupi a ṭuan i professor a simi Dr. Mimi nih a chimmi van char ka duh ko. Cucaah cun kan ralhrang hna he an sunghnak lam a kau tuk cang. Kannih kan teinak lam a kau ve ti kha van chim ka duh. I cui kan hmuh khomi cu nai ah khan Kawlram ah kum fatin an tuah zungzalmi ralhrang hna nih cammajaw nih ti ahcun khuaruahhar in an lianthang a chuak i an hnar a puar i an ngeihmi vialte kha an ṭhawnnak an hriamnam an ralkap thazaang kha an rak chuah tawn. Ṭammaṭaw ni ahcun khuaruahhar ko in Kawl ralkap an thazaang kan hmuh kho tawnmi hna a si. Nain tutan an tuahmi a vei 70 le a vei kuanak Myanmar Ṭammaṭaw ni ahcun zoh u law Ṭammaṭaw nih ralkap ni ti awk hmat khi a tlak lo. Ṭammaṭaw nai ti phun khi si cang. Zeiruang te cun zan an tuah, thli thup in an tuah cang. Hi cu Kawlram tuanbia um bal lomi ṭammaṭaw nih ti riangmang i daihlan bak a an tuah cu zan ṭim khuamang ah thli thup in an tuahmi kan hmuh tikah an sunghnak he a ngan tuk cang kan teinak lam a si ti kha a van chim ka duh i kum dang an tuah ahcun an hriamnam ṭha ṭha vanlawng an neihmi ceng an neihmi cun ralkap reng kha ralkap thazaang kha sidan ah a kalmi pawl bak kha an laksak tawn nain tutan nih an ṭap mataw nih ahcun zeidah cang ti si ahcun nu deuh lawng ti si hna i ralkap ti awk zong khi an ṭha ti lo a ummi hnih khat khi an khop an khop hna i va tuah lo cu tiah khi khi khuh vang phah in ṭamataw nih zong kha an tuahmi kan hmuh tikah a thazaang a tlung ko kan teinak lam a kau chin ko kum dang an tuahmi bantuk in sidan ah kalmi ralhrang pakhat ma zong hmuh awk an um ti lo i nu lawng te training va kai tuk i tekhan hriamnam va tlaihter i a pawian in cawngia sawsawh in an luhtermi hna kha kan hmuh tikah an sunghnak he Dr. Mimi nih a chimmi chipping point ah an um a timi hi a dik bak ti zong kha keimah pumpak in ka van hmuh kho ve mi a si i anmah nih cun thong sarih hrawng kha kan si ti an ti nain thong sarih an tling nai sai lo kha kha mifim thiam nih an zoh tikah hin thong thum in thong li hrawng an si lai an ti cu chungah cun lepung tungpung kan ti lai si then li a then thum hrawng kha nu deuh lawng te si hna i an vanlawng zong kha zoh u law khi kum dang bantuk an piahmi pakhat hmanh zong kha um ti lo an tank zong kha a rak rawk tuk cang ko an hriamnam zong he a rak tla hrimhrim ko ti kha kan hmuh khomi a si i anmah ralhrang lei in tu cu ralkap te ko hna usih kanmah lei ah CDM a tuahmi an dirhmun an sining a theimi hna chimnak ahcun cheuthum chungah cheukhat paoh hi cu an thih zong si lai an tlik an zaam zong si lai i tlak taktak in an tla ko ti kha anmah lei zong nih an chim ve mi si caah mipi hna u le nau hna kan teinak lam a kau ko kan tei hrimhrim lai ti kha van chim ka duh. A pahnihnak ah parpadep ah an um konak le sunghnak parpadep ah an um konak cu a um bal lomi anmah zong nih an ruah ngam bal lomi kan zan mang mat bal lomi Naypyidaw vanlawng Cerhtual bak ah khan kan ralkap hna nih drone an thlak ko. An thin a phan khawh ning cu khuaruahhar a si. Kha drone an thlaknak kha nan theih cia lai. BBC zong ah an chim ko kha. Khi Naypyidaw hi vanlawng cerhtual anmah ralkap an ṭum an kainak bak ah an thlak lawng si loin security a chah biknak le a ṭha bak tiah a him bak zeihmanh nih a kan tawng kho lai lo an timi bak ah an ṭhuat hna kan ralkap nih. Cun cu lawng hlah Min Aung Hlaing le a party meeting an tuah tawnnak Min Hong Min Aung Hlaing a inn tiang ti ko usih kha zong kha an thlak ti kha uh, kan hmuh khomi le news zong ah kan rel i a hmaan taktakmi a cang taktakmi a si. Uh, ai hliam le a thimi tu kha cu kan theih kho hna lo. Anmah lei Zaw Min Htun nih a chimnak ah khan cun uh, an thin a phang ngaingai, an moral a law tuk cang, a dawng tuk cang, an tha a dih ko, an tha a ther ko cang ti kha hmuh khawh a si i Naypyidaw tiang kan phanh cang caah hin kan teinak lam a kau ko ti kha hika thil a cangmi uh, zohchih in van chim ka duh. Cun a pathumnak ah an sunghnak lam a kauh ning le kannih kan teinak lam a kauh zia cu nai thla ni ruk uh, April 2024 ah khan an bochan ngaingaimi Bochohci Myatthun U kha Munpi ne uh, Mudong Mudong Myo airport tuahnak vanlawng cerhtuar uh, sersiamnak simaingking rian kong he pehtlai in a va kal tikah a ṭum tlawmpal bak ah khan uh, drone an thlak ṭhiamṭhiam tikah amah zong kha atu hi hliamhma a tuar le tuar lo zong kha ahohmanh theih khawh si lo i cu tluk cun kan ralkap hi uh, teinak lam ah kan ramri a kau cang. A huainak cun kan tuah kho bal lomi zong kan tuah khawh cang. Anmah zong nih an ton bal lomi kha an ton ve cang tikah atu hi uh, kan teinak lam a kau chin ko ti kha van nolh chih ṭhan ka duh. Ralkap nih ralhrang hna nih motor an neihmi cu ye ye caih ye ye chi mong an timi cu nihin ni ahcun capo a lo cang. A zei ti bia bia ralṭhatnak um ti lo an ralchia tuk cang i tlikzamnak rorum lawng te kha an ruah cang. Hlan lio i Zaw Min Htun a biachim kan zoh tikah a puar hran ning atu hrawng ahcun BBC zong nih thawng hal awk thawng theih an duhmi an hal tikah khan a chim mat kha a chim kho ti lo i pehtlaih kho si lo ti kha an chim zungzal mi a si tikah cucu ye ye tai ye ye chi mong timi cu capo pakhat dah nihin ni ahcun a cang cang. An motor hrimhrim kha an ngat cikcek ti kha a van chim ka duh mi si. Cun duh ṭahuan a ji tungpa an neih mi ah khan zeidah cang rih? Pi Thawng Suh mipiu kuai ji duh a ji an timi kha lih lawng te si cang. Nihin ni ah ram sersiamnak ah pakhat mat thazaang an ngei ti lo i an catar mi cu um rih hmanh sehlaw a tak in pakhat hmanh an ṭuan chuah kho ti lo i hi Pi Thawng Suh mipiu kuai ji duh a ji timi cu hi kan rampi a rawh lonak ding caah ṭuanvo kan ngeih, kanmah nih kan ṭuan lai timi cu anmah le anmah hmat kha security lungchung hi pakhat hmat mipiu guai hi a rawhnak hnga lo ṭuanvo an lak kho ti lo caah hin kan unau pawl hi an sung hrimhrim ko ti kha a van nolh ṭhan ka duhmi a si. Cucu a dotkhatnak ka chim khawhmi si sehlaw zei dangdang tete zong kha nanmah nih caan van hmang ṭhan nawl a herh si le tang ah chim awk tampi ka van nei rih i dotkhat hnu dotkhat tu kan van chim ṭhan te lai. Cucu voikhatnak ka chim khawhmi siseh ka lawm. Chimmi kha hman bak mi si. Atu Naypyidaw i an van ṭhuatmi drone in 30 an tla hlei nih an puah timi kha Taiwan news zong fiang ten ten zong rak chim i hmanthlak a zei ha. Ṭha na chimmi ṭha tuk a rak ngaimi zong thazaang tampi nan lai lai tiah ruahnak kan ngei. Atu lio ralkap thih cu kan i lawm bak ko. I India news khi zoh law India le Malaysia khin news khi an ṭialmi khi rak ngai US news in rel tuk lo Facebook hi kan i rinh caah a hlei in Laimi hi cu news a cahmi zong an um theng lai lo. Malaysia khan cun zung vun phanh le cangka khi hlan khin news khi rak phan cia cang i luh bak rel khawh si. Cun India te hna zong khi news khi an rel ngai ni cu catlap bak khin a chawmhmi khi mu makha si. Na ṭialmi kha zoh law Karen ram i la Kachin ram KIA KIA cu Kachin si le cu e zanga minung zanga bak an let an chia dih, an va tlaih dih hna. Mah te hna kha Min Aung Hlaing tluk dah a lungrawh lai. Kha bantuk khan atu Hakha Thantlang hrawng zong rawh hlan ah tuah khawh kan i zuam lai. Zeicahtiah cun kan fa kan nau an ṭhawng chin, zeidah kan tuah lai, zeidah kan i timh timi cu online tampi kan rak chim ti lai lo. Zeicahtiah cun na ral kha na timhmi na chimh ahcun mifiar a rat lai ah na an chimh chung hna na bawh bantuk khan sin tik ca an si an ti an ti bantuk khan kan rak chim len ti lai lo. Kan ngakchiat lio ah pastor pa rak thi ngakchiat lio ti le mang tlangval kho cang tanghrang kai cang a thluak tlamtling pah ve lomi kha ruak cu rak hngak ve. Ṭhingi ah khatam nawn an pek i aa lawm ngai i Allah mah hna chung thih cu nuam tak si ti ṭhan hna selaw ṭha lai ti. Zeiruang dah mah kha rak chim ti cun nih ṭhingi ah tampi pekmi kha rak uar tuk i ah mah pa kha kalter uh mi thi a nuam tuk ti cu in si ti namah lawng ma thih thiam kan thi cio te le si zoh uh ti hna ti si. Cucun Min Aung Hlaing te phuai ralkap Tawrong sam nih an ṭuan khawh an ṭuan huam ti lomi an ṭuan duh ti lomi a ṭuanmi hna mi inn duah le fiar le hrawh ah a vakmi hna ana yu ana ka ngaih poah cun za timi hna ana yu hrim cu Red Indian nih cun huat taktak hna cu Laimi hrim nih cun a cawn in cawn lo ding mu ana yu pawl hi ṭhutdan cung ṭhut cang hnu cun ṭum huam ti lomi pawl keimah nak a fim deuh an um ti zongah zeihmanh kianh duh ti lomi Herod siangpahrang pa ruahnak ngeimi pawl. Herod siangpahrang pa nih kum hnih tang ngakchia vialte a thah hna kha zoh tuah zoh tuah kum hnih tang ngakchia vialte an nu le an pa vial zeizong dan ngaihchiat lai unau zeizong dan ngaihchiat lai mu. Herod nih zeiruang dah Bawi Jesuh a thih lio ah kum hnih tang ngakchia vialte a thah dih hna tiah cun hi Bawi Jesuh hi siangpahrang a si lai ti tikah khan ka ṭhutdan a ka chan lai ti phang tuk cang cu Bawi Jesuh kha vawlei siangpahrang si a ra rua tiah ruah cu Laimi cheukhat zong kha bantuk kha um kan hmang kan zapi ka ti lo mu. Ṭhutdan cu ti cun ṭhutdan cung a ṭhut hmangmi cu zei den sin theih ko na cu na ngai i bata i lawng si Laimi ah sipuai tama ngai zong ci ci tuah mi kan um rih lo Laimi cung hin na ngai i tama bata i tama bata i a tel ve ṭung i Pathian nih a sal ca ka hman ti ruat loin ṭhutdan le power ka ngeih poah cun za timi pawl lahkhah lawng ruatmi pawl mi cung zong ah dawtnak zaangfahnak ngei lomi pawl mi pakhat le pakhat aa rem lomi daw hna seh ti silo aa rem ciami zong ṭhin lo hna seh ti chim hmangmi pawl mu pumpak zong sawh khawh cu bantuk minung kha kha bantuk cu ka cam phungchim ngaih zong ah ka lung bak rawk khe ka hna zong ah lut lo zeicah Matt nih chimmi kha zoh hmanh ah the more I learn the people the more I like my dog ti cu minung kong hi ka cawn i ka zoh hna tikah hin ka uico te ka uar deuh te. Sinain Bawi Jesuh cu a kong kan theih deuh deuh ah khan kan uar deuh deuh i nihin ni chan ah billion nih zeirong dah kan zulh ti cun amah a zawn amah zawn lawng a ruat lo midang zawn kha a ruah i dawtnak zaangfahnak a ngeih ruang kha bantuk thil kha rak cangmi si. E, a thih hnu zongah a zultu hi kan karh chinchin zeiruangah a dawtnak dawtu a si ti kan theih ruang kan si. Cucaah cun zeiruang dah nihin ni caan ah Kawl ralkap hi kan doh lengmang. An policy pi kan doh lengmang, uknak pi kan doh lengmang. Mah zawn ruahnak khan min si ruang a si cu. Sin hna la sala doh zong hna lo cu. Va uk ve ko hna seh. Kan hruai ve ko hna seh. Kum hnih cu kan hruai ve ko hna seh. Kum li cu kan hruai ve ko hna seh. Tiang ṭha sihmanhsehlaw annih cu Kawlram mipi hi thi dih hna seh law Bora Bata he Hindu he Muslim he Khrihfa he Tain ta he Tain tia lo he va thi dih hna seh law kanmah ralkap lawng kan um zong ah a zeihmanh pei lo tayan za ṭa cuai ngai ngai be sa lo makung bu ti bak kha ruah ruahnak ngei min sin nih kha cucaah cun nihin ni caan tiang ah kha bantuk ve mah zawn lawng a ruatmi state pakhat le pakhat i daw hna seh miphun pakhat le pakhat i daw hna seh ti ruahnak silong keimah nih power ka ngeih poh cun za ko keimah nih ana ka ting poh cun za ko Herod siangpahrang pa bantuk ruahnak ngeimi mu kanmah ralkap Tan Shui si pek Khin Nyuh si pek Ne Win va si pek atu Min Aung Hlaing si pek kanmah ralkap nih ana kan tlaih cun za ko cu ta ramchung mipi an fim an hruh biapi lo kanmah kan bawkhem cun za sal tuan kan tuah hna lo ti mi ruahnak mah kan doh lio caan bak he soi phunphai lawng te rak lami kanmah kan ṭhawn deuh cun za ko timi pawl lan na kain cio cio zongah a dang kha cu bawm hna lo kanmah kan bawmh cun za ko timi pawl duk khat cu hman bak lo mi si cucaah cun nihin ni caan ah hin hriamtlai paoh paoh he kan min aa dan cio zong a hriamtlai vialte Min Aung Hlaing dohtu paoh paoh he a ṭhawng ciomi kan si hau. CDF vialte CNA an si ahcun Kachin, Kayin, Kaya, PDF an si an zapi tein a ṭhawng ciomi bawmtu kan si atu tu kan si a ṭhawng ciomi kan si ha pi ngai. He kan bia sau tuk sual lai kan rak peh ṭhan te lai tu cu farfar nih hla in a vun kan phiu phi nak caan siri la kawl he ni hlan pa ko na salam rang hol zong ni lan ngai ko te Laimi cu holh he David Dr. David Van Bik nih Congress hrawng lawng kan ngei ti tikah khan Kawl holh he Mirang holh he Lai holh he cawh ko hna seh kha tu cu farfar nih hla in vun kan bawmhnak caan siri lai farfar. U Henry ka lawm tuk tu ka sak hnga dingmi hi nan theih zungzal mi hla Lairam kan zam tak lai lo timi hla kha si lai. cu kan ram a har tlang lo thlu in kan vang. Pawcawmnak ah kan har tuk hringhran e. Mi cheukhat hna cu ram ser loin Lairam cu an zam tak. Lairam dawhte mitthli he aa ṭap tawn e. Lairam kan zam tak lai lo. Lairam kan chuah tak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan ram a hme, minung kan tlawm tuk e. Mi fim sang le hruaitu ṭha kan ngei lo. Mirum cheukhat cu ram ser loin mirum milian ram ah an rumnak an hman e Lairam an ṭahter. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan si a fak, inn ṭha lo ṭha um lo. Mi rum mi lian mi sang kan tlawm tuk e. Mi rum cheukhat cu ram ser loin mi rum mi lian ram ah an rumnak an hman e Lairam an ṭahter. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Bawipa kan zamtak lai lo. Pathian kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Lungtling tein ka tuar ko lai. Ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. A ṭha tuk na hlasakmi. Ve farfar nih hla sak cang hin cun kan thinglang ram hna zong hi an tuar dih lai ka timi si. E, atu kha kan bia lak bia Lalpi pa pakhat a rak lutmi kha paruk kan si lai pathum kha Reverend Doctor Kampu kha vun accept vun tuah kha attendance a tang kha. Kha tuzan cu David zong rak lut kho ṭhan. Kan i lawm David. Welcome to USA. Eh, David he tlau nak sau ngai tu he. Kan rak ngai ngai. Doctor, doctor pa kha accept tuah hau. Ka ka vai mi kha panelist ka luh na ti khan vun chim ṭhan la. A lut lo ma. Amin kha vun ka chim ta vun ka text te lo ka vun pial piak la. Reverend Doctor Hau Kip Salai mu. Okay. Okay, welcome brother, Reverend Doctor Didi Haukip. Atu Reverend a rak lutmi pa zong he anih he evangelist in pastor in mission director tiang rak ṭuanmi si. A mui vun langh hlan ah kan voi kan caan kha a hnut pah cang vun peh lalo ko lai te. Keimah zong amah he khi Kuki ram ramlak bak ah khuan saknak ah thawngṭha chim ah a thlan rak kan rak kal ṭimi amah hnu hi rak zulmi rak si. Amah hi Pathian rianṭuantu si. Amah hi zeiruang dah kan sawm ve ti ahcun ZRA kong he Laimi hi buai ngai i amah hi ZRA kong he pehtlai in biahalnak le chimnak kan rak ngei te lai. Amah nih dik le thliar deuh in a vun kan ruah te lai. Tu cu Australia pastor pa sinah vun kal ṭhan lai e. Sia Tluang sinah vun kir ṭhan u selaw Sia Tluang nih chim duhmi kha vun pehnak caan si rih lai a dih in David nih hla rak sak te lai e. Salai David nih hla sak dih in hi kha zawn hin question and answer Reverend Doctor Didi Haokip sinah kan rak kal te lai. Mah vial cu caan kal ning kha vun si lai e. Tu cu Sia Tluang sinah caan kan vun peknak si rih lai. Siseh, lawmhnak tampi ka ngei. Caan kun hmuh ṭhan i ka hin kan pa Reverend Dr. DD sin zong kan tam deuh tu van ngai te usulaw kei hi atu i chim ding cu tam ngai te ka van neih nain a tlangkawm bantuk tu khan ka van chim lai i herh si le caan a um te ko si le peh zong kan peh ṭhan te lai. I dothlennak hi Caan kha tampi ko e, caan kha tampi ko. Okay. Dothlennak hi zei hi dah ka tahchun ti si ahcun dothlennak hi nihin ni i kan doh cuahmah mi, kan thlen cuahmah mi, thlen rian kan ṭuan cuahmah mi hi tlik zuamnak bantuk in ka tahchunh. Midang nih an tahchun le tahchun lo kha kei ka ruahmi si lo keimah tein ka hoi tuah ka hoi ka hoi ruah tikah kan cawlcangh ning le kan rianṭuan ning zoh tikah hin tlik zuamnak bantuk khan race bantuk khan ka tahchunmi a si. Tlik zuamnak khi kan zoh tikah khin rin cungah voikhatnak ah kan diar ko hna nain referee an van tum ah maw meithal an puah ah maw ving tlik a si i a fiangmi cu a voikhatnak step a hmaan ngaimi zong kha teinak an hmu lem lo. Voikhatnak te referee an van tum i a zuang bakmi kan van tlik ka hrawng i a pakhatnak a hmumi paoh khi a doknak a teinak an hmu lem lo. Ruahlopi ah a voikhatnak a ṭhawng ngaimi kha a tli a tli a tli i lamtan cim hrawng ah maw lancam ceu ah maw khi tin dik tlukrilhnak zong in a cang kho. Cun midang pi zong nih khan a hnu i a rami zong nih khan an tei tawn. Cucu tlik zuamnak i a cangmi thil kan hmuh khomi a si. Tlik zuamnak cung i kan luh cang hnu ah le rin cung i kan dir hnu ah khan a kei ka zuam ti lo ka zuam ṭhan lo ti bantuk kha ngah lo. Kan tlik cang hnu zong ah nauhsauh hnukir hnutawn a ngah ti lo. I tlik ai zuammi a rian cu a doknak kawltung tiang rin tuahmi tiang ri khiahmi tiang tlik kha a rian a si caah hi kan dothlennak hi tlik zuamnak bantuk si. Atu cu rin cungah kan um ti lo hi kan tlik cuahmah cang tikah kan duh zongah duh lo zongah kan ṭhawn ah maw ṭhawn lo ah maw kan der ah maw der lo ah maw kan thiam ah maw thiam lo ah maw pungsan kan va cia ah maw cia lo ah maw a dongh tiang tlik kha kan rian a si ti kha van chim ka duhmi si. Kan nih Laimi cheukhat cu system hmaan kha kan uar ngai, policy a dik lo e, an thil hruai ning a hmaan lo e, an online tlang au zong khi a dik lo e, cu kha bang ti khi kan chimmi tam leng luang kha kha biapi si lo. A rin cung hrawng step hmaan kha biapi si lo. A biapi mi cu a rin hrawng i dir step hmaan ngainak an cu a tak in tlik i a donghnak ri khiahmi a pakhatnak i va hmuh i teinak cotu kha tlitu i a rian a si caah tlik kan i zuam cuahmah lio a si i kannih cu kan i thawknak kha pungsan zong a ciah men lai lo, ningcang zong a ngeih lo zongah biapi a si lo. Biapi mi cu a ra laimi kan hoi tlik rih laimi a tang rihmi tu ah khan lanlak chuak lak i tlik i teinak co i hmuh kha kan rian a si. Tlik kan i zuam cang hnu ahcun kan hmai ah thil pahnih lawng a um, sungnak le teinak lawng a um, zei deuh dah kan i thim lai? Cu teinak kan duh ahcun teinak hmuhnak ding ah kan i zuam deuh a hau. Cun kan tlik a pei lo, ka tlik ve poh cun za ko kan ti si le zeitindah teinak cu kan hmuh khawh lai? Cucaah cun teinak kan hmuhnak ding caah cun i zuam rih usih, tli rih usih. Kan tlik ciami kha i rinh loin a tang rihmi kan hnaban ah khan a dongh tiang a tli khomi si usih ti kha raldohnak hmun ah dothlennak hmun ah rian a ṭuan cuahmahmi hna mipi sin zongah van chim ka duh i cun tlik ai zuammi hna a zohmi hna kan rian cu kanmah mi sa te kut pek piak i thapek kha kan rian a si ve. Zeitik paoh ah tlik a zuammi nih tlik an i zuam tikah US pa nih khan Canada pa kha thah a pek lai lo phung si lo. Khi Kawl chia kan timi hna hmanh nih khin India pa kha thah a pek lai lo anmah Kawl te kha thah a pek ko lai. Cucu van chim ka duhmi cu tlik nak hmun ah a tli cuahmah mi kan ralkap kan miphun hawi hna hi kanmah Lai miphun nih tha kan pek lo ah ho nih dah tha pek lai? US ralkap hna kanmah nih tha va pek leng ka hau lo. Nihin ni ah tha kan pek dingmi cu kan ram le miphun ai ah tlik aa zuam cuahmah mi kan ralkap hna hi mipi nih kut bek piak i tha pek kha kan rian a si. Tlik a zohtu hna kan rian cu cucu a si ti kha van chim ka duhmi si. Martin Luther King nih chimmi ka uar ngaimi cu hmai kal khawhnak ding caah khin na zuan khawh ahcun zuang ko. Na zuan khawh lo tal ahcun tli. Na tli khawh tal lo ahcun a kal in kal. Na kal khawh rih lo a si le a lawn zong in lawn ko. Hmai kalnak ding caah cun stop hlah, dir hrimhrim hlah ti. Ni ni kan dothlennak ah a zuan in kan zuan khawh cun zuan zong a herh. Kan zuan khawh lo tal ahcun tlik tal a herh. Kan tlik khawh rih lo tal ahcun a kal bak in kal a hau. Kan kal khawh tal lo hmanh ahcun a lawn in kan lawn rih hau. Cu hnu lawng ahcun teinak kan hmuh lai ti kha Martin Luther King nih a chimmi bia te van char i thazaang pek kan duh hna. Cun kan ralkap hna sinah biacah van chim ka duhmi cu don't give up, nan lungdong hrimhrim hlah u. A voikhatnak nan thil tuahmi ah, plan nan i suaimi ah, strategy nan i suaimi ah, nan ruah ning bantuk in thil a kal hniahmah lai lo. A tluan lo caan tampi um lai. Nan hlawh a tlin lo caan tampi um lai nain kha nan hlawh a tlin lo lio caan ah khan ka sung timi lungput ngeih lo ding. Find another way. Lamdang kawl rih, strategy suai rih, thleng rih, na plan thleng rih hmanh teinak a um ko na pawng ah ti te kha van chim ka duhmi si. Sunghnak siloah kan suai ning, kan i ruah ning in, kan sersiam ning in thil a kal lo tikah lungdong lo tein kal rih usih. Lungdong lo tein thil dang kawl rih usih. Lamdang a um zungzal ti kha a van chim ka duh. Cun a pahnihnak ah kan ralkap hna sin zongah biacah ka duhmi cu nangmah le nangmah kha i veng peng ko. Nangmah le nangmah kha i veng. Na nunnak kha mi zeihmanh nih a sa thuh khawh, rulh khawhmi, replace tuah khawhmi a si lo caah kha nunnak pakhat te na ngeihmi kha ral na doh tikah zei rel loin um lo ding a si lai. Tahchunhnak ah ral pakhat kan doh tikah khan ka thih zongah poi lo ti hru hru hrang hrang i lungfim lo huaha i ral doh kha ṭih a nung ngaimi si caah fimkhor tein hi kan nunnak na nunnak te kha i ven peng ko. Ral pakhat na thah biapit bantukin nangmah na nunnak sungh lai le dih lai kha na philh lo ah biapi ti zong kha van chim ka duh i David nih Goliath a doh i fimkhor te a doh bantukin nihin ni ral a doh cuahmah mi hna kan ralkap hna nanmah le nanmah i dawt nanmah le nanmah i ven kha philh hrimhrim hlah u. Zeidang nakin rian ngan bik cu ral thah lawng si lo, nangmah na nunnak him, nangmah na ṭhawn na dam kha a biapi taktak ti zong kha van cah kan duh hna. Cun nan lung a dok caan ah nan pawngkam thil a cangmi ruangah maw mah le mah nunnak lak tiang depress tiang ngaih kha a zumtu kan rian a si lo fawh ti zong kha van chim ka duh i Philippi thonginn chungah Paul le Silas nih thla an cam, thonginn ka a ong dih. Cu tikah thongtla an chuak dih te ko usih Bible chung a tawinak in. Cu tikah thongbawipa kut cungah a liang cungah rian a um. Amah ruangah amah kut cungah thongtla vialte an chuah si cu amah kha thah ding a si. Cucu Paul le Silas nih hla an sak thla an camnak thawngpin thonginn ka a ong dih. Hreng vialte a poih dih tikah cun ee thah ka si cang lai tu hi ka luat ti lo ti amah le mah thah aa zalh, thah ai tim. Cu tikah Paul nih nangmah le nangmah fahnak i pe hlah a ti bantukin nan pawngkam thil a cangmi ruangah maw nan hawi nan kom cungah thil khuaruahhar in a tlung thluahmah lai. Harnak zong a tlung lai, ṭhatnak zong a tlung lai, lawmhnak a um lai, ngaihchiatnak um tikah mah le mah a sung cazin ah nan i pek hrimhrim nak hnga lo kha thazaang pek kan duh hna. Na pawngkam zoh ta, cunglei zong zoh ta rih, Bawipa sinah thla cam ta rih. Na tonmi thil, na pawng a cangmi thil nih na nunnak dolh hlah seh. A sung cazin ah in chia hlah seh. Pathian na sinah um zumtu kan si ti te kha van chim ka duh. Atu na ton rih lo zongah kan ralkap hna kan siah mipi kan siah kan ton rih lai mi harnak tampi um rih lai. Cu tikah kan lungdong hrimhrim hlah seh. Mah le mah lungdong in hnabei dong in kei cu ka nun zongah santlai ti lo ka thih zongah poi lo timi lungput kan ngeih nak hnga lo nun man a ngeimi kan si khawh nak hnga kha kanmah le kanmah i dawt i ven kha kan rian si hram seh ti kha van chim ka duhmi si. Minute 10 hrawng van pe rih ning law caan um ti lai maw? Okay, vun pe vun pe pe lo caan um rih ko vun pe ko. Okay, cucu atu cu ralkap hna si ti lo mipi sin ah biacahnak kha ka van chim ṭhan lai i mipi online in kan bia a ngaimi nan si ah hin hnu hmailei ah a rak zoh te laimi nan si ah dothlennak ah mipi dirhmun ah ummi vialte hna thil pahnih tein cahtak kan duh hna. Cucu pakhatnak ah zeidah cah kan duh hna ti si ahcun kan ralkap hna hi ralkap dangdang hna hin hi cuai thlai tuk hlah hna usih ti ka duh. Nihin ni kan tha a doknak le mipi kan tha a zor thluahmahnak le kan ralkap hna zong an tha a doknak hi anmah ral doh i santlaih lo hriamnam ngeih lo a si lo mipi hna kan aw kan aan ruangah khin an tha a der tawn. Cucu zei ruangah dah a si ti si cun midang he kan tahchunh tuk hna. Kannih Laimi cu thapek si loin mi tahchunh kha kan thiam tuk. Khui khuazei dik kan va lak ka thei lo. Thlarau laksawng zong a si fan lo ka bantuk kha i pakhat le pakhat i tahchunh kha ṭhatnak lei cu um ve nain kannih kan i tahchunh ning cu chiatnak lawng te si, lungdonghnak lawng te si. Midang he kan ralkap hna CNA an si zongah CDF an si zongah hriamtlai phu dang he kan tahchunhmi hna kan tahchunh pengmi hna he ṭhum deuh usih hlo usih law kan tha zong hi a ṭhawng deuh ko lai ti kha van chim ka duh. Kum thumnak dothlennak a tuahmi hna cu USA ralkap hna kan tahchunh hna cu kum 60 leng dothlennak rian a ṭuan cangmi KIA hna kan tahchunh hna cu KNU hna kan tahchunh hna cu an mipi an ṭhawng tuk ta kum 60 pei an bawmh hna i khi dirhmun an phanh ve cu kannih thamtham cu ram le miphun kong kan van fian nih kum hnih thum te deuh ko si ko cu mi tam deuh cu ma cu kan i lak riangmang in nan nih cu mati nan si KIA cu mati an tuah KNU cu mati an si cun khi a dangdang hriamtlai cu hua cu mati ti an si ti pawl kha kan tahchunh mi hna khi kan ralkap hna ca pakhat na ṭhathnemnak a pekmi thil a si lo caah khi bia le hla le lungput khi hloh kan herh ti kha van chim ka duhmi si. Mifir hmat khi na fir ti an duh lo ti si. A fir ko bak mi kha na fir ti duh lo ti si biaceihnak zung ah kalpi ahcun na fir ti phung zong si lo ti si. Nihin ni kan ralkap an dirhmun kan hngalh ko hna, an hriamnam chanbau kan theih ko mi hna. Ral nan doh lo e, nan tei lo e, nan ṭhawng lo e, nan thiam lo e, nan ding e, nan ei e tiah kan timi hna khi a si awk a si lo ti kha van chim ka duh. Cun mipi kan rian cheukhat cu a chiatnak roro min negative mindset a ngeimi kan um. Nihin ni kan dothlennak zong ka zoh hmanh dawh positive mind ngeimi nak kan negative mind a ngeimi tampi kan um. Hi zong hi hloh kan herh. Laimi cheukhat kan mindset kan ruahnak ahcun negative roro in thil kan cuanh i zei bantuk thil an tuahmi zong khi a ṭhatnak le lei te tal in pakhat tal cuanh kha kan i tim lo i a palhnak te kan suat an chiatnak lo rum lawng te kan kawlmi ruangah khin kan dothlennak hma zong a kal lonak a si te ka ruah i cucaah cun hi kan mindset zong hi negative ro rum zong hi positive deuh ah thil hi ṭhatnak lei deuh zong in a hmuh zia thiam hna u selaw ti kha van chim ka duh i cheukhat nih cun kei tham cu thil hmaan ka ṭhat e a hmaan ṭia na chim e chim law au law phuang law tiah an ti lai online zong ah bia a chim tawn mi hna kan si ah catial a hmangmi kan si zong ah positive mindset a ngeimi paoh cu minung cazin ah Laimi dothlennak ram ah nan min khup lo ding pawl nan si. Nanmah ruangah thachiatnak a tlung. Nanmah ruangah amah lunglawm thanuam ten rian a ṭuanmi zong atu hin thachiatnak a chuak kho caah kha bantuk mindset kha kha bantuk ruahnak kha kan hloh hrimhrim a hau. Laimi kan chungkhar kan community hrimhrim ah kha bantuk mindset kha kan hloh pet a hau ti kha van chim ka duhmi si. Kan fian lomi cu thil hi ṭhatnak rak um ve ko, chiatnak a um, sungnak a um, tlamtlinnak um ve ti kha kan theih a hau i zei thil paoh kha ri an ngei. Ballpen pakhat hmat khi hriamnam, vainam harnak in a ṭhawn deuh caan tampi a um. Khi ballpen ca kan ṭialnak te hmanh khi vainam a har bak kan timi nakin a ṭhawn caan tampi a um. Caang khat te ca kan ṭialmi te nih khin rampi a thlen khawh bantuk in CDF an si ah, CNA, CNF an si ah, hi rungtlang au cuahmah mi kan upa te zong hi an ṭhatnak a um, an tuah khawhmi um, an talent Pathian nih a pek ve mi hna kha a chiatnak rorum hmuh si loin a ṭhatnak in hmuh thiam i zuam ve hna usih. Catialnak ah vainam kha herhnak um lo. Catialnak ah cun vainam pahranak in ballpen pakhat te kha santlai deuh. Cucu a hmuh zia kan thiam hna lai ti kha van chim ka duh i thil ṭhitnak ahcun hreitlungnak in ṭhim pakhat te kha san a tlai deuh. Thil a tlekmi kan ṭhit khawhnak ding caah cun hreitlung rak chuahpi law zeitindah kan ṭhit khawh lai? Nan ṭhim pakhat te nih cun a tlekmi a balh cangmi zong kha a remh hna, a ṭhit khawh ko. Cucaah cun thil hi a ṭhatnak lei in kan zoh i kan dothlennak zong hi ṭhatnak lei in kan hmuh ahcun cucu kan teinak a si ko lai ti kha van chim ka duh i nan CDM a tuahmi pawl zong nih ṭha tein nan ruahnak van tuak ṭhan law van thleng deuh u law nan ruahnak kauhter deuh u nan i tinhmi zong van thleng deuh u law ti kha nan CDM a tuahmi nan CDM ti ko sih sorry CDM a tuah lomi nan CDM pawl zong nih khan nan ruahnak nan thlen kha a herh ngai ti kha van chim ka duh i caan um si le kha nan CDM kong le cun CDF hi kan support awk si maw kan bawmh awk si maw ti tu kha doknak hrawng tu ah khan ka van chim ṭhan te lai caan sau deuh ka van lak caah lawmhnak tampi ka ngei ka tiang ka si rih seh ka lawm. Siseh, na chimmi ṭha tuk, hmanmi lawngte si, herhmi lawngte si fawn. Nai ah khan Ṭial Cung Thang ah ṭhua, Laipa cun pioneer si. Ring cungah ṭhuami international in Laipa cun pahnihnak ah Joshua the Fearless si. Nai eh an i ṭhuatnak ah khan ca Laimi nih an ṭialmi le Kawl nih an ṭialmi kha Biak Hmun Sang paihṭhawng pa Laimi paihṭhawng pakhat ah tel vemi nih a chimmi ka uar ngaimi cu nan caṭial hi ka zoh i Kawl nih he thazaang peknak le hnemhnak bia le khi an ṭial an chim len lio caah zei ruang ah dah Laimi nih soiselnak le neknak bia te hna hi nan chimmi ka hmuh tik hin Laimi lungput hi ka lung bak rawk te. Makham han mi cu Minung hi kan ngakchiat lio khi rak biapi ngai. Ngakchiat lio soi tuk mi hna pawl khi mawhchiat lengmang mi hna khi an upat tik bak ah khan hmang ve ti cu. Lai mi cu kan ngakchiat tik lio ah atu Kawlram cozah nih kan uk tik ah mu rakmi, hromi, sia siamah te nih hromi, tukmi, ṭhuatmi, nu le pa nih inn ah tukmi, ṭhuatmi kan si tik ah khan mah kan yoga kha atu tiang hi kan i ṭhanpi. Kum 30 in cunglei pawl nih sinain kum 30 tang pawl kha cu hmailei a ṭhat zong va ṭha te ko lai. Cucaah cun kum 30 cung in thihza cangmi pawl tiang nih tar tiang nih kan ni thlen a herhmi habit cu thlen har ngai cu habit is second nature an ti mu. Sinain mah khakha zeidah a herh tiah cun tu thazaang peknak bia kha herh ngaimi si. Cucaah cun mifim nih an timi cu mitcaw nakin a mitcaw deuhmi mitcaw nakin a poi deuh ti an ruahmi hna cu mi ṭhatnak hmu lo lomi negative thought lawngte negative lawngte mi hmumi hna pawl kha mah hna kha mitcaw nakin an poi deuh ti si. Cucaah cun tlangaunak zong a siseh, cun atu dothlennak kan tuahnak zong a siseh, zeitindah thazaang ka pek ve hna lai ngaihchiat chawva hmuh laka thlacamnak zei paoh in tinak in mi a soisel tuk mi hna pawl kha mitcaw nak kan ceih deuh timi zong kha mah tein i theih a ṭha tiah ka ruah i tu cu kan caan hi tuzaan hi ṭhumi kan tam pah tik khan tawi tete kan hmang cio lai te. Atu cu voi nih David Salai David nih hla in thazaang vun kan pek nak caan si rih lai. David hi a aw kan theih lo nak sau nai hrawng cu bawlung a chuihnak le dam lo nak ah ruangah caan vun pe kho lo e. Tu cu David nih caan hlasaknak kan vun kan lak piak nak caan si rih lai kan i lawm. Henry lunglawmhnak tampi ka nei. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Kei he atu he ka aw he a fak pah le hla ka sak tikah ka aw ṭhat lonak ka te um ahcun ruahpiak zei rak ka thiam te u tiah khan zaangfah kan nawl hna. A thiang thlarau thawng lawnglawng a si timi thangṭhatnak thiang si lai. Pathian bia hi mikip nih kan chim cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cun theitu nunnak sullam zei a ngei lo. Cawnnak ruang le thiamnak in a si lo. A thiang thlarau thawng lawnglawng in a si. Mipi damnak theitu nun cawmtu cu a thiang thlarau thawng lawnglawng in a si. Thlarau hnuk lawng mipi cawmtu a si. Thangṭhat hla hi mikip nih kan sak cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cu theitu nun ah sullam zei a ngei lo. Aw ṭhat ruang le thiamnak in a si lo. A thiang thlarau thawng lawnglawng in a si. Mipi damnak theitu nun cawmtu cu a thiang thlarau thawng lawnglawng in a si. Thlarau hnuk lawng mipi cawmtu a si. Pathian sinah thlaza cu kan cam cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cu a nung Pathian sinah phan kho lai lo. Kan Pathian cu thlarau in biak a herh. A thiang thlarau thawng lawnglawng in a si. Mipi damnak theitu nun cawmtu cu a thiang thlarau thawng lawnglawng in a si. Thlarau hnuk lawng mipi cawmtu a si. Pathian rian hi mikip nih kan ṭuan cio. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tel lo cu Khrihfabu le mipi damter lo in zawttertu le buaitertu kan si tawn. A thiang thlarau thawng lawnglawng in a si. Mipi damnak theitu nun cawmtu cu a thiang thlarau thawng lawnglawng in a si. Thlarau hnuk lawng mipi cawmtu a si. Thlarau hnuk lawng mipi cawmtu a si. A thiang thlarau thawng lawnglawng in a si. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Tuzan Rungtlang au thong rak ṭhumi pawl hi cun van ṭha bak ko he hla ṭha ṭha si. Hika hin kan unau simi Reverend Doctor kan pu he Oklahoma PhD dih mi si rak chim cang bantuk khan amah he Bible rak kai hlan zongah evangelist saupi ṭuanmi si. PhD dih hnu ah an ram ah a kir i mission director rak ṭuanmi si. Pathian rian saupi ṭuan hnu ah zeitindah sponsor te hna a ngaih i Mirang nih bawmh hi ti hna cu ka chim ti lo herhmi zong kan si lem lo ca mu. He tuzan caan herhmi cu kanmah he Laimi pawl he bu tu dah knowledge le kan bau ngai e atu kan do thlennak cung ruang ah hin a kan ngaitu pawl hin zat e Ar hi zeidah an si hnga, mi zeidah an si hnga, zeidah an tuah timi theih kan duh ngai. Karlak ah hnahnawh buaibainak zong kan chuahpi lengmang tikah khan amah nih hi fiang nawn rak kan chimh le a herh ahcun Lalpi pa zong khan um keimah zong ka um sia tlawng zong um e. Herhmi kha cu leh awk herh sila kan rak leh pah thluahmah te ko lai the. Welcome our brother Reverend D.D. Kampu, Doctor Reverend D.D. Kampu. So we'd like you to share about ZRA as much as you know to our people tonight. And now is the time for you to share us, and you can take the time as much as you want. Thank you. Can you hear me, brother? Yeah, we can hear you very well. Okay. I'm very sorry. This is the first time I'm in Zoom meeting. So I do not know actually how to do it. So, okay, regarding the ZRA, I have not much knowledge about ZRA, but I have different to different people. I live in a Kangpokpi district, which is very close to Kohima, which is Nagaland, Kohima in Nagaland state. Yeah. So I know that ZRA are mostly this Paite people. And again, I was told that there are another two group in ZRA. One group is Thanglen Pao, or you know the one who is elected as a MP in Myanmar. So because of this Thanglen Pao, we also having a problem here in India. He have a, it seems he have a dual citizen, one citizen in Myanmar and another citizen in India. So this Thanglen Pao, the KRA Supremo has ceasefire, suspension of operation with the government of India. So under the umbrella of KNO and UPF, so there are so many, I think, if I'm not mistaken, there are more than 20 underground groups in Manipur. And so these groups make only two, what to say, name to talk to the government of India. One is KNO and one is UPF. So when the problems start here in Imphal, in Manipur, India, the Meitei government is against us, and all Meitei radicals, they are complaining to remove or the abrogate the SU suspension of operation with the government of India and government of this Kuki militants. Why? The reason is, one of the reason is this Thanglen Pao, or whatever they call him, the Supremo of KRA, no, ZRA, is making a problem. So still, people are very, very upset, very, very, you know, angry about ZRA. So we have so many WhatsApp groups. So we all are brethren. So therefore, we don't want to kill them. And at this point of time, at this juncture, we cannot fight each other among within us. That's the main problem why we are not attacking or we are not saying so many bad things about ZRA. They are openly and they are engaged in fighting against the KNA Burma and the PDF and all those who against the junta government. We all know that junta government is a dictatorship, and they're killing the innocents, they're bombing. I think you know the better. You might have already heard that. And as we also receive many times about every time when there is a firing, when there is a bombing. So we have got news, and we pray for our people there, and we are very, very sorry. And we are also helpless. So we are also fighting here again, and our people are fighting in Chittagong Tract also. So I'm being a pastor, being a Lord servant, I also bought a gun, and I'm so for protection of my family. So that's the point where I am now. So ZRA, yeah, we heard so many our who are in the front line and other places said we are in the front line and this ZRA are killing our people without any mercy, and the Myanmar government is giving them a money to kill any Kuki Chin tribe Zo, our kindreds. And people are talking, this is not right. But right now, we cannot take any step. So maybe, I don't know how long we can tolerate. So once we cannot tolerate, we will be killing among us, fighting within us, especially in Churachandpur. There is no ZRA in Chandel district where our Kuki brothers are there. There is no ZRA in Tengnoupal district. There are no ZRA in Saikul area. There are no ZRA in Kangpokpi district. And there are ZRAs in Churachandpur. And these ZRA who are in Churachandpur or Lamka are not supporting, are no longer supporting the Thanglen Pau or the Supremo KRA, ZRA, who is an MP in Myanmar. That's what I was told. Because it's very difficult for me to go to Lamka. There is a road, we make it the road, and people are on duty, they go by the vehicles. And so I never go Lamka so far since the war broke here in Manipur, India. So we are really, really upset, brother, what is going on in Myanmar, especially what ZRA are doing. There are some Zo, and there are some Paites, there are some Simtes. That's it. Little, very few in number. And they call themselves Zomi. And they are harassing us to become a Zomi, and always they bring up this issue. We are telling them this is not the time. See, they are not fighting here in Manipur. And see, we are fighting here in Kangpokpi, in Saikul, and in Jaingangpokpi area, and especially in the near valley and the hill, joining places, Kangchup area. But we have been facing this problem for the last almost 1 years now. And again, these people, ZRA, instead of coming to fight with the Meitei militants or radicals and the governments, they all combine. You know, all the CSOs and all the Arambai Tengols, all the Meitei Lipuns and UNLF and RPLF, all their military are also the underground. They are declared by the government of India as a terrorist. Our undergrounds are not declared as a terrorist. So these Meitei terrorists, Meitei are declared terrorists by the government of India. And they are helping with Meiteis and the junta and the ZRA. They combine and they kill our people against our people. So I'm here in Manipur state, border to Myanmar, and that's what I heard all the time. Yes, brother, you have any question? I don't know much about that, and whatever I have in my mind and whatever I heard, I'm just sharing. Rak kan ngaimi pawl kha a tawinak in chim ahcun ZRA he anmah Kuki zong he buaibai ngaimi aa tumi hna hnok ngaimi an si. E atu ah CNA zong ha khuam caan ah an i kah thawng khan an theih pah lengmang lai. CNA timi cu kanmah Lai ralkap mu. Kha si tikah khan ZRA he minung tampi nih kan ruahnak ah Kuki he an i ṭuai rua ti te hna an ruah an rak ṭuai nemmam lo. Amah ha do bak ve mi khan si an rem ve hna lo. Anmah nih hin an ci hmih zong khin duh ve ko hna nain atu chim bantuk khan Khrihfa le Khrihfa an si ruangah mah cu miphun in unau kan si ruangah le Meitei han i doh lio si ruangah khan an zoh sawsawh rihmi hna kha si. Cucaah cun a tawinak an chim ahcun an lutlai bik hi hodah si ti ahcun Thang Lian Pau ti kha si. Thang Lian Pau kha citizen pahnih rak ngei ti. Pakhat kha Kawlram si, pakhat kha India ngei. Mah kha kha an lutlai hna buai mi ngaimi cu si tu khan Amos Biak Hmung zong nih ca ṭial mi khi hei zoh law mah hi marum ngai nawl ngai ngai thil ti kho ngai Kawlram ah mi si Tidim City nih nih khin cun mu cun atu ah khin Mizoram ah khin hnahnawh buaibainak an chuahpi ruangah NGO nih an bia an ceih len hna lio si ti si. Yeah, and thank you very much for sharing us and your presence tonight is very precious to us. And since you are our brother in Christ in Chin as well, so we welcome you and thank you very much and appreciate your sharing. And I would like to know and want to ask you a question that how many ZRA are in their population number, if you could kindly share us, would be appreciated. Thank you. Okay, brother. I believe ZRA are already split. That Thanglen Pao or the Supremo from Myanmar, he is going to have a problem with the government of India here in India also, because he is from Myanmar and he is making problem there in Myanmar. So sometime the government of India may cut off, they may, remove from the suspension of operation, peace talk. They may exclude him. Especially this ZRA Hanglin Pao. And I don't know exact number of this group, but they are already in two group. They are already split. That's what I was told. And maybe at the most 100 or less than 100. That's it. So we don't have to afraid these people and they cannot do anything and they cannot do any further harm. They are going, their life is in danger, brother. And so many Zomi people are joining the mainstream, and only this some radicals, some follower of that Thang Lin Pao are still engaged in fighting with our people. We are all brethren. Okay, brother, we are all brethren. Oh, Right. Though we speak a little bit different dialects, but we are all from the same stock, one family. You know what Mizoram Chief Minister said? Blood is thicker than the water. So you may be all over the world where God is bringing us together to have a united and to fight for our right and pray earnestly. So we are doing our best from different corner and different walks of life. And we know a little bit maybe older than the problem in Myanmar than in Manipur. So please keep praying for Myanmar and especially the Manipur. Now the election is coming here in India. So, and so many Meitei radicals are killing each other now because of these things. This is one of the God answers our prayers, and we keep praying and we conduct prayer meetings all over. And I'm in the executive committee in the prayer cell, and we pray for Myanmar, we pray for people there, and especially our people who are fighting against the junta and the ZRA and the Meitei. These three are combined. So we need to pray, and God will give us a victory. That's what I believe. And since I'm here in Kangpokpi district, we don't we speak only one Kuki or Thado language. So we hardly go to Lamka side, and in Lamka side they speak their own dialect and they understand each other. But especially those who are living here in Sadar Hills and Saikul and Tengnoupal side, Chandel side are hard. We don't, we understand some, but I don't understand fully what you guys are talking when you are sharing the your thoughts and everything. Yeah. So I Mizoram also, I went to Mizoram and I understand little little. So I'm, by the way, I am Haokip. My my client or my title is Haokip. So since we are living near to Nagaland side, we speak only Thado Kuki. It's a very new for us to I understand little, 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 not much. Yes, brother. All right. Yeah, anmah ZRA he mi tlawm te in si an lung zong a ngi lo atu hoi hna cun phu hnih an i ṭhen cang ai te. Eh, thil kha theih dih theih mi zong kha va chim dih phung si lo ti anmah Kuki nih hin Thado ZRA hi cu a herh ahcun an ci kan hmih hna lai ti hmanh khin tha lo hmih khawh ding khin si. Nain zei ruang dah an hmih hna lo ti ahcun Khrihfa ciocio, mah cucun Laimi ciocio kan si ruang khan kan hei zoh sawsawh rih mi hna kha si ko eh. An zapi te fonh hmanh ah hin ngakchia an tar tiang ah khin thong 20 le 1000 hrawng lawng si lai te. Eh, an hruaitu kha a zei lo kha cu. Atu Thang Len Pau kha an hruaitu ahcun Kawlram lei nih bochan ngaimi si si. E, annih hi a ngaingai ahcun Laimi sin ah biatak te ṭang dingmi an si natein hnahnawh buaibainak an chuahpimi kanmah Laimi ca lawng si lo anmah Kuki ca ram kan a rak poi ngaimi si. E, atu i pakhat ka vun hal ṭhan lai mah dih hin cun lo cang lai. Atu ka halmi cu tawi tein va chim lai mah dih khan David kha hlasak ding rak ready law a dih khan cun siatuang lei sin khan kan van kal lai i mah khan Lalpi pa nih vun kan hruai te la mu. Yeah, thank you very much for sharing with us whatever you know and you know better than us because you have been there for many many years together and right now we like to know where's their headquarter and what is their target that they are fighting Kuki, Chin, and why they are joining with Burmese military, junta Burmese military coup, even though Burmese military are doing all these corruption things and illegal things and disturbing and killing, burning all the civilians' houses and destroying the people. And we'd like to know where is their headquarters and what is their aim and target doing all these such kinds of nonsense thing. Thank you. Actually, brother, I have no idea as of now. Maybe most probably I can ask some of our underground or some of our people. They may definitely know because they are with the ZRA and they are having a suspension of operation with the government of India. So because they may have a peace camp, maybe if I'm not mistaken, they may have a headquarter in Myanmar also, and at the same time headquarter in Lamka also. Because if they don't have a headquarter in Lamka, so they have to lay down the guns, they have to put the guns in a lock, a very safe place. That's what when you sign peace agreement with the government of India, when you talk peace, so you have to surrender your guns, some maybe in Lamka, and time to time, India of government along with the ZRA supposed to go to the camp, designated camp, where KRA cadres supposed to be confined there along with the guns, arms and ammunition. So it should be definitely in Lamka area, in Lamka, within the Lamka, not in Mer, Mer, not in Mizoram or not in Manipur, like where Kukis are staying. And not even a single Thado Kuki join ZRA. This is purely, purely Paite people. And now, after Paite people knew that what Thang Lin Pao and the ZRA, some of the ZRA are doing is not right. They are already split, and they are now, most of them are supporting us now and supporting the our Myanmar brethren fight. Also, they are supporting now. So there came, they according to their list, whatever they have given to the government of India, maybe 100 or 200 or 1,000. But actually, in actual number, they don't have that figure. Because when you say it, you have more cadres, more soldiers. So government, according to the number of your soldier, they will give you stipend. They will give you help. So that's what I know. That's what some people told me that. And they may not have much or many this gather, and their camp will be definitely in Lamka or Churachandpur, Lamka district. That's it, brother. Yeah. Thank you. Nih pawl hi cu Kawlram zong ah hin umhur khuarnak ṭha ngai ngeih dawh an si lo ee. Lamka timi cu atu Manipur khi zoh law Moreh lei he khin a neihnak khi te. Mah ka lei khin headquarter an headquarter hi si dawh si. Zei ruangah dah Kawlram ralkap sin an hi tluk luammam hin va ṭan ne? Ti kha cu zeidah an tuah ṭi ti te hna kha cu herh silang chim te le hak lo sile thing um ko lai. Laimi nih khan theih kan van duh ngai ca le ZR hi zeidah an si hnga tiah ruahnak kan i ceih phut kha kan hman ko caah khan atu bantuk Reverend Didi kan pu Haukip kan rak auhnak zong si anih hi cu anmah Kuki he tiah khin cun Khe a hme bik in a ngan bik tiang hriamtlai khin anih he aa thei hngalmi an sinak a ruang cu ka chim cang bantuk khan mission director zong rak si cun evangelist zong saupi ṭuan mi si khan pumpak bak in mah sinah nih cu thawngṭha a va chimmi kha a si i a donghnak ah hal mi kha okay. Thank you very much. We really appreciate Thank you, your brother. sharing and now last question. And since you have been praying for us and with your people and church member, you pray for us and we are praying for you too, since you have a problem and conflict with the Meitei people within your Manipur state and have been killing each other. We pray for you too. And now we'd like Yes. to know, since you have been reading newspaper in India and knowing as much as you know about Burma, do you think that we'll be winning this battle, this war, civil war, and how, according to your observation, how long it will take time? Please share us. Thank you. Yeah, according to what we learn is our people are progressing and our people are capturing and our people are very much rapidly advanced. And we learned that all the our people who are representing, who are fighting for the people in Myanmar are united. And the only thing what we heard is the ZRA were engaged, hired by the junta government. And it will, most of the places, like a small, small township has been captured by the government, no, no, by the people there. And we, I think we mostly take the news from KNA in Burma, Kuki National Army in Burma. And so it's been quite some time now since we could not talk or we could not take any news. And sometime people call us, and sometime through the WhatsApp, we knew what is going on. And at the same time, the government of India is planning to make fencing. So Mizoram government is opposing that, and our Kuki brethren here are opposing, and the Naga people are also opposing, because we are telling to the government of India that the Narendra Modi, the BJP led government is trying to, you know, stop the Burmese to come in India, and our Kuki tribe and Mizo tribe and Naga tribe are prohibited to go to the Myanmar side. But it will not affect or it will not possible to make a fencing. So that is simply It will be simply a wasting of money, and we assume that it is just a political or the election statement. And that's what it is coming up now. And if it really, if they make some fencing, so it won't affect, it won't affect anything. And I think the Indian government also have a very, very concern of our people, and the Indian government also, to be very honest, they are helping, they are supporting emotionally and maybe in many ways. So that's what we learn. And India is also maybe playing a politics, we don't know. Chinese are playing politics. Yeah, maybe certainly some, no, some, most of the countries, they took advantage of this problem. And we hope that our people will overcome. We will have a victory in the name of Jesus Christ. Right. Yes, brother. I cannot hear you now. No one happy, no one happy. Thank you very much for sharing with us how you help us from India, especially Yes. Mizo, Kuki, and Naga. A chim cang bantuk khan Naga, Mizo le anmah Kuki rak um hna hlah selaw kanmah raltumi Yang lio to juma ka tu dothlennak lio caan hrim har ngai nga. Tu chim cang bantuk khan India nih luh tarang duh ti lo cu mu tu Kawlram mi khi passport ngei hna seh tihin lut chuak lut ti hna hlah seh ti nak kha tuah sihmanhsehlaw Kawlram le India kar i minung liangluang khi Kachin ram lei ti cun nak ah khi Kawlram zong ah kan um India zong ah nak kan um bantuk unau kan si Khrihfa cio cio kan si Manipur lei ti zong ah Meitei lawng silo Meitei cu ngai ngai cun Mandalay ram mi ko cu Mandalay khin tamai kan cawn tikah mu atu Mandalay ah an chungkhat zong tampi ko khi fellowship zong ngei lengmang ko na khi sihmanhsehlaw mah nih kham ding si lo tiah mah hna pawl le anmah Kuki la nak ah le Mizo nih ha an kan ṭanpi ruangah atu tiang he kannih cu zeihmanh chambau lo tein le ṭihmi ngei lo tein duhtawk tein kan chuang luh khawh nak hna cu mah hna pawl hi kan miphun zong rak si cun Khrih a unau kan rak sinak thawng zong khan a si atu chimmi vialte cungah khan kan i lawm tuk hringhran. Cun a hlan zongah kan mepung khi hei zoh ṭhan ko u sih law Mirang nih ziar an rak ngeih tuk ruangah khi Laitlang rak uk lio ah khan Bangladesh le Pakistan te hna a ṭhen hna bantuk khin Mizo nak ah le Assam khika lei la Laimi kha kan ṭhenmi kha si ko e. Kha cu vun um rih seh law tu cu donghnak te vun hal le za seh law donghnak kha tam pah cang i te kan caan cu amah he tuzan cu special guest bantuk ka va cang e. And this will be the last question for you tonight. And it is very Yes. important, very important question. All hlah aw. Yeah. And whenever there is war between my people and military, Burmese military coup as a regime of militaries the worst in the world. We have been fighting them since we did democracy and independence, as well as we have to have self-defense. So whenever Burmese military are defeated, they have to escape for their life, and they always flee to Mizoram or Manipur side and Assam Rifle, who are the security for India, living based on the boundary, always helping them. And I would like to know what is your opinion and why this military, Burmese military gender are always flee for escaping their life to India, and they don't have any problem with Indian Assam Rifle, those who are security at the boundary. And please share us your opinion. Thank you. So, do your this final panelists understand English? Most they understand English, and I will summarize in our own language. Don't worry. Okay, brother. I'm not a specialist on this, but as far as my opinion or what I have observed, is that whenever the Myanmar government, no, no, whenever our people, Chin Defense Force or People Defense Force or KNA, KNA Burma, or whenever they attack or when they, whenever they defense their ancestor land in Myanmar, this junta armies could not face them, and eventually they have to run for their life to take shelter in India, like Mizoram, especially in Mizoram. Because in the border, the government of India is observing. The Indian government is observing whenever the Myanmarese army enter the Mizoram state, it is the Indian government authority, especially the military, to take care of them. It is a diploma or diplomatic or it's a politics or it is a maybe, you know, some good gestures that, and that's what they are showing to the Myanmar, because they know that they are very brutal and they are dictatorship, and they know that they are with the Chinese, because Chinese government is our one of the, I think this is my opinion, one of the our big enemy is the Chinese. And so they knew that the Myanmar government is with the maybe Chinese government are helping. So India has no problem with the Burmese as of now. Yeah, they may help logically or, you know, in many ways they may help the public who defends, who are against the government of Myanmar, but they cannot help openly. They cannot help openly to the people who are fighting for peace, people who are fighting for live to democracy. So whenever Burmese militaries are in India or when they came for refuge, it is the duty of India to, you know, give them shelter and then send them back. So we don't have to assume that, you know, India government is not helping us. India government is doing what any country is supposed to do. So whenever Burmese government, whenever the military came for refuge, if the Indian government arrest them and kill them, so that will be a big problem, because I mean, people will condemn, because these Burmese government are coming for shelter, for help. They surrender themselves to the government of India army, and now Indian army, Indian armies are killing them, you know, something like that. So therefore, whenever this Burmese soldier came for help, for refuge to Indian soil, it is the sole duty for the government of India, the Assam Rifle Army, to take care of the junta government, junta military, and send them back as soon as possible. They have to send them back as a good neighbor. But we never know. India government is really helping us, and Indian government is in our side, but they cannot openly declare that we are against the government of Burma, or they cannot say that we are supporting the PDF. They cannot say that we are supporting Kachin, Karen, and all these people. We support them, all the rebels. They cannot say like that. That's what I believe, okay? In geopolitics. In geopolitics, they may have so many strategies and so many plans. But as far as my knowledge is concerned, Indian government is helping us all our refugee, our people. They take shelter in Mizoram, they take shelter in India also, and they're giving a free hand and they're giving them foods and they can go anywhere. You know, that's the good thing the Indian government is doing. And they are there in the border and they're observing very keenly at any point of time. If they violate more than what we can imagine, so Indian may also take step or they may warning also. So that's it, brother. That's what my knowledge is, as far as my knowledge is concerned about Indian government, how they behave towards the Burma, Myanmar. Thank you very much Yes, for your brother. time and for your thought, whatever you are sharing us tonight. It will be very helpful for my people. And whatever the information you give us is very appreciated. Thank you very much for your time, brother. Robert Kampu. Sa kan mah zong kha an mah a rak zammi hna Kawl ralkap zong kha India nih ṭuan ngeih bantukin a rak bawmh hna, Kawlram ah va thlah ṭhan hna. Cun kanmah refugee ral a thawh ruangah Mizoram ah siseh, India ram ah siseh, tu zong khan kan bawmh ngai. E, ṭha ngai natein kanmah lei kam in ralring ding a si ve mi atu chimmi chung khan anmah ram chungah zalong tein kan umter, an kan bawmh lawng kha si lawng kanmah zong kha ṭha tein um kha kan rian si ve. E, anmah nih an sehkuyin leng tiang an ruah lo pin lei tiang khi ṭhat lonak tahchunhnak an si ahcun fiarnak hei ti bantuk mu ṭhat lonak phunphun hei ti ko selaw kan tuah sual a si ahcun tu bantuk hin dawtnak zaangfahnak ngei lo khawh ke ne se zong kha hai tingel in kham dih khawh se luti hna hlah seh a um cem zong he ṭhawn ko seh ti kha ti khawh kan si ve caah India i ummi kan unau hna zong nih kha bantuk kha felfai deuh in kan um khawh a luan ciami kan um bantuk kan tangmi chung zong um khawh nak kha rak i zuam si timi kha chim ka duh e tu cu Lai tarin le kan kal ṭhan cang lai e. Ah Hakha CDF he ṭanpitu kha zakip kan rak ngei timi kha rak thei law atu hana he atu kha vun hal ka vun hal ti lai lo te amah he Mirang pa nih minung zakhat tlum in a sak piak mi um an khua hin e kan ram ral a tawh ka te khan Laimi a nunnak him bak lomi kan ram ah a zam min rak um ahcun minung zakhat welcome bak an si rak timi si mah he ei le din zong ka rinh bak hna lai cun inn ah free bak ka rak um tan hna lai rak timi si a cung bak a cung ah kan rak lawm tuk e mah kong zong sawm kan rak sawm bal lo cun a chim zong cun rak chim ter bal lo tu hi cu zei ruang dah ZRA kong he kan chim ter ti ahcun ZRA kong he Laimi hi kan chim tam ngai buai bai ngai e a zei zat zat khi dan si ZRA timi a sen ma nak ma minung zeizah dan si zat an i tinhmi si ti theih duh khan atu na cu chim cang bantuk in phuih hnih an i ṭhen cang anmah lila hmanh cu a lung a nge ti lomi lung a rual ti lomi kan va si te kha siseh law tu cu David nih hla kan sak piak lai di in hika zawn hin sia tluang nih vun kan hruai ṭhan te lai din lalpi pa nih dongh tiang rak kan hruai lo te lai. Thank you very much for your time, brother Kampu. Now Okay. we will be listening the gospel song or whatever the song the Sly David will be singing for us. Thank you for your time. I have to be here. I have to be on the this thing again, or can Yeah, I it's up leave to or you. You can leave us or you can be with us, and then whenever we need information or encouragement, yeah, speech from let you, we will me invite you and you have to accept us. Yes. Let me say to you, I can hear you very little, little. So I All right. don't know. You have enough We can sound hear you or very not. well. I have to speak. Huh? We can hear you very well. Yes. Thank you so much for inviting us. I will try to collect more information. Maybe sometime I can text you once I know more about, you know. Yeah. And I encourage you, brother. Be strong and courageous in prayer. Always. We don't have to be afraid. So someday we are going to die and we are worshiping the living God. And we are calling upon him. And God is going to be, you know, God is in our side and he is God is helping us always. thus far. And so many progress are there. And within us, you know, so many good people also there, bad people also there. Therefore, they are trying to distract, distract. They have agreement with the government of Manipur, the Meitei government, and the ZRA that, you know, they will recognize Zomi as a one of the tribe here in Manipur, which will never happen. So with that aims and objectives in their mind, they are helping the Meiteis and they are helping the Myanmar people. Okay, brother. Have a nice Yes, day. thank you. It is Have a wonderful day. morning here. Morning here. It is over there. It's evening for you. And I have to do a lot of works now here. Right. Thank you for your Okay. time. Yeah. Yeah, God bless thank you, you and brother. your family and your people. Okay, bye. Okay, bye bye. Talk to you later. Okay. Okay, bye. Okay. Thank you, brothers. Thank you. Thank you. Iti ki ram ke ji lo. Siseh, online zong khan biahal mi nan tam ngai te theo lang din rakhal lem lo e tha ngai e tuzan cu hi bantukin maleng ramdang in kan rak ngeihmi zong he ramdang zong ah Laimi ṭanpitu hriamtlai sinah seh cun Laimi zohkhenhtu dingah ramdang zong ah hin Laimi ṭanpitu hin rak ngei ko timi khan tu cu David nih hlasaknak in caan van hmannak caan David hla ning in sawm. Siseh, kai lawm tuk. Thi a thih hnawh pu timi thangṭhatnak na thiang rak sa lai. Thi ah thih hnawh phu, nun ah nun hnawh phu, chim le phuan dingmi thawngṭha bia ka ngei. Jesuh Khrih dawtnak ah. Joshua le a ralkap nih ral an do, Moses le Aaron nih thla an cam. Cu caah ral an tei. Satan ral do in ka kal lio ah hin thlarau fale nih ka ca thla an cam. Cu caah na ngam. Maw ka Bawi Jesuh na dawtnak kong hi ka hmur le ka nih a tlin lo zongah nifa ka nun zia in na ca tete ṭha ka si zungzal lai na zul cia ka ne dawh cu ka zul lai Dinnak ram phak hlan tiang. Maw ka Bawi Jesuh na dawtnak kong hi ka hmur le ka nih a tlin lo zongah nifa kan nun zia i ka ca tete ṭha ka si zungzal lai na sul cia kan nei dawh cu ka zul lai dinnak ram phak hlan tiang dinnak ram phak hlan tiang Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Siseh, siseh kan i lawm tuk hringhran. Mah Pathian hla a phuahtu hi cu a phuahtu zong thiam, hlasak thiam David Salai David nih a vun sak tikah a ṭha chinchin. A phuahtu pa zong a lawm tuk lai, rak ngaimi vialte zong thlarau thazaang nan rak la lai tiah zumhnak kan ngei thlarau lei in. Tu cu hika hin Reverend Tlawng Ceu Thang nih vun peh ṭhan rihnak si lai. Amah nih duh zat paoh vun ṭhuat lai. Caan tampi nei rih. Cun Lalpi pa nih donghnak lei kham in kan hruai te lai tampi kan i lawm. Chim ding na ngeih mi um dara Lalpi pa karlak ah. Um lo, sia tluang kha vun chim ko seh. Sia tluang nih vun kan peh piak ko kha kan i lawm. Okay, lawmhnak tampi ka ngei. A voi thumnak zong bia chimnak caan ṭha nan van ka pek ṭhan caah ka lawm e. Hlan kan pu kha tampi van kan chim sehlaw kan Laimi kong hmat khi kan chim sehlaw tampi a ngaitu kan caah ṭhahnem hnga tiah ka ruah nain ka hin anih zong rian a ngei ve i keimah tu kha caan nan van ka pek ṭhan caah ka lawm ko timi te kha van chim ka duh i kan ṭhutnak caan zong a sau sual lai caah ka vei thumnak ṭhut hrawng cang nain nan caan hman ning zong ka fiang huaha ti lo i van ka ruat thiam te lo minute 10 nak sau deuh lo tu kha van chim khawh ka zuam lai i chim ka duhmi te ka dih ko. Atu hi pahnih te tang i cucu pakhatnak ah zeidah si tiah a tangmi pahnih chungah pakhatnak cu nan CDM CDM a tuah duh lo i nihin ni tiang khi ralhrang he ṭemṭawn in i ciakui bantuk in kutseng tein rian a ṭuan peng i zohchia le zohchia lo in zung a kai pengmi hna mah miphun a zuartu hna nan caah khan biacahnak van chim tak ṭhan ka duhmi si. Minung hi tinhmi ngei in serchih kan si, ruah lo pin Pathian nih a kan ser lo, ruah lo pin sermi in a chuakmi zong kan si lo, ruah ciammam tein Pathian nih tinhmi ngei tein ser hnawhchan a ngeihmi kan si i kan Bible hrimhrim ah khan be fruitful te increase number i tefa tampi ngeih, Pathian a sermi kha zohkhenh uk, a sermi vialte zohkhenh kilven ding ah khan minung hi sermi khi kan si ko cu. Mah cu kan si i cu chungah van char ka duh ve mi zong cu Laimi Chinmi cu zeidang zeidang hlan ah Pathian nih a kan ser hnawhchanmi cu kan Chinland, kan Chinram, kan Chin miphun sersiam ding, kilven ding, theifang tampi ngeihter ding a si ko mi kha dakaw nihin ni kan Chin a rawhnak lam a sialtu le a kan that cuahmah mi hna ralhrang sinah rian a tuan cuahmah mi hna nan sinah biacah chim ka duh ko mi cu Lairam uktu, Lairam zohkhenhtu rian ah Pathian nih an ser hnawhchanmi na ngat sual ahcun chuahchan a ngei lomi, ser hnawhchan a ngei lomi, nun man a ngei lomi na si lai caah Pathian nih Lairam caah a rak in sermi te kha man ngei tein rak hmang ve ṭhan ko ti kha van chim ka duh. Pawcawmnak ah na ṭih men lai, zeiruang ah dah na ṭih? Na pawcawmnak na ṭih bak si cun thlakhat ah na lahkhah ralhrang nih na pekmi kha ṭha tein chim law hruaitu hna upa sinah khanak tam deuh zong kha pek na si lai i na paw a khim lai, na lung ai lawm lai, na nun khua a sau lai, a dam zong na dam lai. Khi ralhrang nih pekmi thlahlawh khi na eimi khi nihin ni ah na paw a khim men lai nain caan sau a nguh lai lo. Khatlei khatlei in zawtnak nih an den lai i na moral a rawk lai, na thinlung, na ruahnak a rawk lai hnu ahcun mah le mah dah nai awk te ko dah lo ahcun na tuah ding pakhat hmanh um lo caah atu caan na ngeih lio te khin na lungfim a hau ti kha van chim ka duh. Pathian nih minung cu serhnawhsan a kan ngeih bantukin ability, fimnak, hngalhnak a kan pekmi um saram nih an ngeih lo. Saram nih cun thil ṭha le thil ṭhalo kha an thleidang kho lo nain minung nih cun thil a ṭha le ṭha lo, a rang le a nak kha thleidan khawhnak fimnak kan ngeih. Cucu Pathian nih a kan pek. Cu i a ṭha le ṭha lo nang hngalh ko i na thleidan khawh lo bia maw a si, asiloah nang hngalh ko na rawraw in maw thil ṭhalo si ti nang hngalh ko, ralhrang an si, ka miphun a that cuahmah mi si ti nang hngalh ko i nai hruhpi bak si cun minung cazin ah tel awk na ṭha lo. Khakha saram thluak a kengmi nan si, thlaram saram he a ke hmunkhat ah um ṭimi bantuk nan si. Zeiruangah Pathian nih pei a kan pek cu fimthiamnak a kan pekmi khan oh hi ka tuahmi hi a ṭha maw ṭha hlah, ka minung hawi ta an lungtling maw tling hlah, ka ram ta holh thiam hlah hmanh sehlaw ka Chinland, ka nu Chinland ta a lung a tling maw ti kha nangmah tein van ruat ṭhan law Pathian nih an pekmi fimnak hngalhnak khan van ruat ṭhan law na lam i remh, na lam thleng ti te kha van chim ka duhmi si. Na duh zongah na duh lo zongah na thi lai ni khat khat ah thih cio cio ah ram le miphun ca thi kha i thim deuh. Ralhrang hna kut in va thi maw na duh deuh lai maw, kan miphun ram ca dah na nunnak pek dah nai thim deuh lai. Cucu nangmah ten van ruat ṭhan law nan CDM pawl nih biatak ten khua nan ruahnak lai kan sawm hna. Atu ah Halkha ah khin an tei lo a zei a tin a ti. Halkha in meng hnih khin kal law mipi ralkap lawng te kan control cang khi. Tahchunhnak kan Lai khualipi Halkha chung hrawng lawng ah khin nai nuam men lai nain Khi khin meng khat le cheu meng hnih khi va pet hmanh khuazei ka hmanh ah khin va kal ko hmanh cung zong ah kai ko thang zong ah va ṭum ko mipi ralkap lawng te nih kan control cang ti zong kha na fian a hau. Na security ca zongah na pawcawmnak ca zongah phang hlah na ning zong zak fawn hlah na miphun a um peng ko na hnu lei in na hmai lei in na miphun pei an um cu ti kha van chim ka duh mi si khua fakpi nan ruahnak lai ka hin van nawl pat kan duh hna na duh thimnak na free choice nai palh si cun nangmah chan lawng hlah na te chin fa par tiang nih an van zun te lai philh hlah nihin nangmah na tuah sermi a ṭhat lo i lam thim nai palh i thimnak nai palh sual i na hmuh ko na theih ko na pi nai hruh pi si cun na chuah sem na lai hrit lai na te chin fapar ca tiang zongah ṭih a nung taktak mi Adam bantukin sualnak cithlah bantuk na si lai caah nangmah ca zongah i ralring na te chin fapar ca tiang zongah lam dik lam ṭha a thim khomi si i zuam law ti kha nan CDM ca ah van chim ka duhmi si. Ca doknak ah siloah CDF hi bawmh a herh maw ti kha kan chim peng ko question kan tuah peng rih ha lama cheukhat nih khan kan rak au ve CDF hi kan bawmh lo ahcun zeidah kan ram nih teinak a hmuh lai ti kha a van chim ka duh kan bawmh hrimhrim awk a si tha kan pek hrimhrim awk a si ti kha van nolh ṭhan ka duh ko a kan hruaitu zong nih an chim cang hlan zong ah ka rak chim bal cang nain van bia ṭhan ka duhmi cu tulio dothlennak ah hin a huap kau bik in ramri kau bik a ngeimi cu CDF an si. Cucu ho paoh ho kha soiselnak um lo aho mat kha ka ti hnawh chan hna si lo nain a tak zong si. Nihin ni dothlennak kan tuahnak kan ramri khi zoh hmanh dawh ramri a kau bikmi le a re a thei bikmi cu CDF kan si. CDF nan si ti kha van chim ka duh. Chinland Council zong ah khin foinak an cun phu thum ah kan hmuh hna CNA, CNF, cun MP zong an um, CDF zong an um. Zoh u law khi ah khin an service zoh hmanh u public service pitu lu thu ca i rian a ṭuan bik mi cu CDF an si. Zeidah an tuah? Ukchuk zi zong an tlaih ṭhiamṭhiam. Cun ral zong an doh ṭhiamṭhiam. Lungchung yi security an tuah. Pingia yi fimcawnnak an tuah. Settue yi pehtlaihnak an tuah. Kungtue yi transportation lei zongah Cianma yi ngandamnak lei zongah CDF lawnglawng kha uh, foinak an cun papek in thazaang an chuah. Zei bantuk CDF zong nih khan kha vialte rianṭuannak kha a ngeimi an si caah hin CDF bawmh lo awk a ṭha lo ti kha van chim ṭhan ka duh. Do kan thlen, ral kan do, sihmanhsehlaw meithal pakhat lawng i tlaih a ngah lo ti kha van chim ṭhan ka duh mi si van nolh ṭhan ka duh. Meithal lawng um sehlaw a kaptu a dam ve lo le a ṭhawn lo ahcun ral kan tei khawh lai lo caah CDF kan ralkap hi mipi nih kan dirkamh hna hrimhrim awk a si kan bawmh hna hrimhrim awk a si CDF na bawmhmi hi na palh hrimhrim lo ti kha van chim van nolh ṭhan ka duhmi a si. Cun Laimi ka si hi ka unnak pakhat te cu ka biafunnak ah kan ti kho tawk te kan ram le miphun caah tangka a thawhtu hna, online caan a petu hna, mi nih na hrut an ti zongah eh keimah ka ṭuan lo cun si kho lai lo timi lungput ngei tein ram rian ah dothlennak rian ah a ṭuanmi vialte nan cungah ka lawm i pumpak in cun keimah lila zong keimah le keimah upatnak kai pek caan caan ah zeiruangah kan ram dothlennak ah ka ti khawh tawk tein a phun dangdang te zong i til ve khawhnak ka van hmuh tikah hin chuahchan a ngeimi pakhat ah kai ruah mi van ṭha ka si te kai ruat vawleicung tuanbia kan zoh tikah dothlennak an tuah cio ko nain chungkhar mi pakhat ah tangka fanghra te na thawh lai a khua te zong an tangka i tuk ti hi a um tuk lai lo Laimi nih kan neihmi Pathian thluachuah u le nau i dawtnak ram dawtnak kan ngeihmi nunzia te a si cu kan ngeih cu Pathian miphun kan si caah a si Mirang zong nih dothlennak an tuah ko nain chungkhar cio tangka va thawh zong kha um tuk lai lo mirum mangai nih an thawh an thap company tampi an ngeih tikah company ngei hna nih an thap meimei ko te khan dothlennak an tuah nain kan nih nihin ni Laimi kan dothlennak cu kan cite tiang nih theih kan hmakphek tiang zong nih theih kan thaithawh kan zanriah zong kan zuk i ram dothlennak ah a tuahmi kan si caah Pathian a kan zoh sawh hrimhrim lai lo hi hi mi van chia rial hlah usih mi van ṭha kan si ti kha van chim ka duh i kan sifahnak nih a kan ṭhen naisai lo kan sifahnak nih a kan funtom ko kan harsatnak nih hmunkhat te ah rian a kan ṭuanter hi hi tiang kan dirhmun kan phanh hi a za tuk ko i lawm usih ṭang rih usih a dongh tiang kan doh lai kan tei hrimhrim lai a dongh tiang kan doh lai Bawipa mithim kan si teinak a ngeitu Pathian kan sinah um ko ti kha tuzan ah a chim ka duhmi si lawmhnak tampi ka ngei nan dihlak Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh. Siseh kan i lawm. Lalpipa Lalpipa kha amah caan ding va si ko na caan ka vun chuh ta le ka them ngai thiam lo update ding ka hin pakhat um e. Laimi USA ummi nan si ahcun Canada ummi nan si Australia nan ummi si ralrinnak si me rak i cen kian cio mu. Scammer hin tam ngai. Scammer chungah hin an miphun an miphun in va chim ahcun racist ah va cang lai te ma kha cun amah te va leh la cio ko la. A poi ngaimi cu kanmah Laimi chung zong han um ve. Laimi chung zong nan ve atu kha nan Facebook kha van kau cio law hi ka zawn online kan kan zoh min in si cun nan Facebook kha van kau cio ah Genevieve Sung Chin Tial ti si lai min ah G G E G G E N E V I E Sung Chin Tial Genevieve Sung Chin Tial ti si lai e Mah nih khan Hakha khuahlun pa Hram Hu keimah ka hawipa mu Hakha CDF lam kan cawk zong kan i cu lunglawm tein kan zuar kan vak vak te rak tho colh mi si. Makha a zoh a zoh na hi pa hi nu he mi zum lai thlen foi lai timi kha vuk vak te a thlen hna. Mah pa phaisa kha ka har ko e tiah thong zeizat dah vun hlen cu tu he khoi Zangan voi khat hlen, zangan voi hnih hlen, nikhat nikhat chungah thong in hlen. A hlen i receipt vialte zong dih he mu. Receipt vialte zong dih ma nu kha chawnh khawh si ti lo. I a hlen dan kha mah pa khai chawnh ni kha ka har ko he phaisa na rak ka kuat lo ahcun si kho bak le lo rak ka bawm ko Laimi le Laimi. Ka pa zong pastor si, Ni Thang si, Reverend Cumawi te bu ah pastor ṭuan liomi si tiah a ti i tangka hei kuat khawh khan chawnh khawh zong si ti lo. Mah cucun uh, keimah nih ka chawnh zongah keimah zong nih ka chawnh piak kho hlei lo zeiti tal ka bawm kho hnga ma tiah. Makhan nan rak i ralring bak lai. Kha bantuk kha amah lawng theng kha zong kha si lo. Cun Laimi hi bantuk te ummi nan cun thong kan in thanh colh lengmang cang hna lai tu cu. Cun Laimi le Laimi cu zei lei paoh kan i protect bak hna hau. I bawmh kha ṭha tuk eh. I bawmh ding si nain i hlen kha cu si kho deuh lo. Cucaah cun mah kong zong kha hika zawn hin Ramhu zong kha a rak hlen i tu he phone chawnh khawh zong si ti lo, text message kuat zong si ti lo. E a hawipa nih ya ma cucu phaisa sun rak kuat midang zong tampi hlen cang hna si ti hawipa nih rak ti chin cam rih. Mah ca khan midang zong mah minu nih an set tu hna khan cun a midang a hlen cang hna keimah cu a hlen ahcun si kho ti lo timi bak kha nan rak i ralring lai timi kha thawng thanh ka vun duh i mah he pehtlai cun chiandeih pi kha ka tar tuk cang i zei kan ti hnga rak ka zoh ko tu he sa zong ka seh kho ti lo hi ti an va choi an rak zoh i donghnak khan cenghngia fim ngaimi te va kal in ti a va kal le ka tar tuk cang he rawl zong ka ei kho ti lo he na rak leng ve ti ti aw ti kha na ka len cu a chung a rak lut then a leng cun rak ka zoh hlah a chung a va lut tu si ka inn cu hika lungkua pi hin si ko hi ti kha si chandai mihrut in rak rel zo tuan ha khi a chung i ka neh liangluang ka neh lut mi liangluang khin hmu lo ma ma khi a kiar an kiar lei ka nem lo khin lu lei ka ne lawng te chi khi an rak kiar ti lo khi ke zong ka kiar kho ti lo na ei dih hna ti cu fiang ko su ta ti kha vun chim tikah khan Atu ah zeidah si dah ka chim duh ti ahcun Min Aung Hlaing. Min Aung Hlaing nih minthut kha a du celh bak ti lo ral tu sung thluahmah cang donghnak cun zeidah tuah te lai khan celh bak ti lo. Vei nih Victor Biak Lian kan upa kan i mi nih rak chim bal kha mu re lalpi pa zong na theih lang som lio ah ralkap nih ka sung cang te tik hmanh ah let na chia lai lo ti ka sung cang ti langhternak caah minung khan aan sawm hna lai hruaitu pawl kha cabuai cungah min kan thu hna lai daihnak ser hna usih ti ahcun ka sung cang thiah khat tiah kan chimh kha mu kawl thluak cucaah cun Min Aung Hlaing nih tunai chan daih tarpi bantuk khan khei ka ha beuh cang he san ka tlai ti lo kan tu kho ti hna lo daihnak ser cang hna usih ti khan cun lungkua chungah chiandeih nih sa dang vialte ei dih hna bantuk khan kan ei lai timi kha philh lo ding min kan thu lai ti cun a duh duh lo ding a duh mi an um sual sila bung yan tu baka saria mah lila kha thomh colh hna ding zeicahtiah cun hi vialte kan inn an khangh kan khua an khangh mitthli tlaknak an ser thi an luanter zei thei lo sianginn kai liomi an thah hna bawhte tiang thah hna tar tiang thah dih hna hi bantuk minung nih min kan thu lai ti a duhmi bak kha cu anmah zong kha phomh chih ding cucaah cun hi bantukin khua khan sual ahcun ahohmanh nih duh bak lo ding kan tei tiang federal government kan hmuh hlan lo a kan pek duh lo sile independent kan hmuh hlan lo democracy kan hmuh hlan lo lungrual te kan doh ṭi hna lai timi zong kha tawite chim ka duh. Kha LP pa na caan tam tuk kan cuh rung ka ngaithiam. Nangmah nih vun kan hruai cang. Sa caan chu silo ṭha di ko. Atu zan ah ka hin siatluang zong kan vun hmu ṭhan kho kan i lawm. Na kan len caan paoh hin na bia chimmi paoh ka ngai tawn i bia ṭha ṭha bia dik a si fawn bia tluang te si fawn ṭung i vun ruah ah hin a thuk tukmi bia pawl lawngte bia ṭha ṭha lawngte na kan ruah tawn i na cungah lawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim ta lo awk ṭha lo i ka khan tunai ah Reverend Doctor kan pu zong kha tu kha Henry nih a vun sawm i Henry zong kha comment kha na vun rel pah ko la dah ka ti an i lawm ngai. Henry he a men lo ti kha kan mipi zong nih nan vun theih ding khan a kal lakah vun chim ta duak ka duh e. Cun David zong ka aw pit pah na ti lengmang nain atu he holh hmanh ka holh rih lo kem nain aw kha tha kho ṭhiṭhiam rih. Uh, vai ah sarem tung ka ṭhutnak ca ma si dik aw he tu he pit dih hnik e. E zei song ah ram le miphun ca kanmah le kan ti khawhnak zawn tein zein ral kan doh ve kha zein lai ram le miphun ca kan si khawh tawk kan tuahmi te kha sunglawi cemmi si ko ti te kha vun chim ta duak lo awk ṭhat lo ca khan vun chim ta ka duh i tuna kha Henry nih na vun ka chan la ti ah cu Reverend Kampu he vun i chawnh ni cu ta lukhol in ta ka ṭhuat ve lai ka vun ti ka vun i tim nik nain tuah kan chuah cang tak cang i ta lukhol thiam rua lo zei si zongah kan i lawm i ka hin kan vun chim lengmang bantuk khan ram le miphun ca cun kan thiam zongah kan ṭhat zongah kan fim zongah kan fim lo zongah kan ṭan cio i kan caan kan chuah cio kha herh timi te kha vun nolh ṭhan ka vun duai tu nai i Reverend Dr. Kampu nih a vun chimmi kha a karlak tiah a vun chimmi chung tiah khan an nih dual citizen a ngei a ngei ti si kha maw vaim lo kha Pau Lian Thang ti ma si amin zong chu vun philh e kha an nih kha vai ah Mizo a ka ti India ram lei zong khan min a hnok ngai si ti kha vun chim. Kawlram lei zong khan ZRA kha ralhrang hriamhrai tlaih in ralhrang sin bawmhnak lan ti khan tawhlan i pawl kha a doh hna ti kha si. ZRA cu min hnok an si ko ti kha fiang ngai in a vun langhter tiah khan kanmah mipi thinlung chung zong khan zeihmanh i laklawhnak um lo tein khan kanmah mipi ralkap he dohkalh in rianṭuanmi paoh kha cu zeitinak kan thiamnak zawn paoh in doh cio ding timi te kha karlak ah vun chim ka duh i amah he crony vei hna zong si men lai ti ka ruat i drug dealer zong si men lai tiah ka ruah a ruang cu ta ṭhe ngai ngai a si ti kha an ti khika lei lam khi chumuk an ti ma cu khati bantuk drug he pehtlaimi vialte chemical le vei pawl a luh chuahnak zong kha tampi khi pa he drug dealer zong a si le tiah keimah zong nih khin ka purh dah i news ka rel lo caah a si taktak zong a va si sele si kho men keimah nih atu nai i Dr. Kampau nih a vun chimmi chungin khan tlawmpal te vun purh dah mi te kha vun chim ta duak ka duh i sicun ka hin siatluang lei khan kan vun kal ṭhan ko lai i nang he voi thum na kan ṭhutpi si cang i nangmah kong he ṭha te sat in khin kan in hal bal lo ka ti lai cu i vei ah caan tampi ah tu hi Henry zong he a hnupi lawng ka theih cu pastor hi zei ruang na chuah tak ya cuna din tiah kan hal e ti mi hna kha amah nih a herh ahcun vun leh te le kaa palh sual ahcun rak ngaithiam seh. Ya pastor cu tucawng tu pek kan fial cu vai ah meheh lawng te si na khalh khawh hna lai ti bak kha meheh khalh ka cawng bal lo ti a ti ve mi kha se nain tu ah kan chim bantuk cun siatluang hi zeitindah Bible siang kai hna zong na rak i thok i Cun nihin ni ah hi bantuk hna hin Pathian rian hna he na vun i khinh ning a si. Nang na Khrihfabu cu tuu lawng te cu maw an si ko? Meheh an um lo maw? An um bu zong in tuu nunnak tu hin vun hriah dah ve te hna seh ti dah na ruah aw vai ah ka main point cu zeitindah Pathian rian ṭuan hi na rak i thim ning a si i cun tah nang nih Pathian rian ṭuan naa thim bu in hin zei bantuk harsatnak dah harsatnak cu a tlawm tam cu nan ton lai ti ka zumh i zei bantuk thinlung put dah te hi harnak hi na pah khawh chih timi te kha na pah chih khawh timi te nangmah pumpak story he taktak ngai kan in hal bal lo i mino te zong na si i caan tampi Bible sianginn a kai in le cun atu kan chim tu atu zongah Pathian rian a ṭuan cuahmah mi na si caah khan cu te cu vun chim awk a ṭhat ahcun vun kan chim ve law mipi nih theih awk ṭha vial te ko. Mah te cu vun kan share ve ding khan ka vun sawn nangmah kong kan in hal bal lo ca khan a herh rua ti ka ruah ca khan a herh lo na ti si le nangmah na duh ning paoh kha si ko lai. Mm. Siseh ka lawm Lalpi pa a dik mi si. Laimi hi zeitindah an i auh ti i min zong i hal lo khin kanmah duh ning piin mi nih an auh lo ning pi zong khan mi auh a hmangmi kan si i aa thei ngaimi bantuk zong an um i konglam hna kha i theih lo khawh kha a si caah khan ke ka konglam te a chim awk a ṭha ko. A zeihmat kha phehthuh ding um lo cun tampi tu khi chim ding khi kan nei ve lo kan ṭuanmi zong kha um ve lo caah khan ka chuahkehnak kong tu ka van chim lai. Ka khua hi Malsawm Malsawm a si i Malsawm timi cu Zokhua peng Halkha peng chung ah ummi Zokhua peng Zokhua peng chung ummi khua pakhat te khua hme te a si ti te kha van chim ka duh i kum thong hnih le kum nga ah tanghra ka awng ka on dih in Khrihfabu ah kum khat tluk kha mino lei cawlcanghnak a rian ka ṭuan hnu ah Rangoon TCC Tedim Christian College an ti i affiliated of MIT MIT nih affiliated tuahmi ah khan BTA ka kai i thong hnih le kum ruk in ka ot i thong hnih le kum hra ah ka dih i ka dih ah khan Bible sianginn peh ṭhan ding ka si nain kan siate nih rian kan bawm ko herh si le kanmah sianginn in sponsor zong kan in kawl piak te lai an ka ti caah ka kai ṭhingnak TCC ah khan office worker in kum khat tluk rian ka ṭuan. MDiv kha ka peh te lai tiah ka ti i ka kainak cu tu na van chimmi chim awk ṭha ko Tedim sianginn a si i kei hi Tedim he kum li kum nga chung ka sia te zong hi Tedim lei lawng te an si. Anmah sinah Bible sianginn a rak kai hmasa ka si ti zong kha van chim ka duh i an ka dawt tuk i Tedim khi an ṭha lo i zei an tin hna nain kei cu an ka dawt dih ko. Nihin ni tiang ah ka philh kho hna lo i anmah kutchuak ka si. Cun thong hnih le kum hra ka dih i theikhat tiang kha sianginn ah rian ka ṭuan. Cu hnuah cun kan khua hi hmuh ka duh ve, tlawntak ka duh ko tiah khot ka lak i kan khua ka tlung. Thong hnih le 11 Christmas kha khua ka hmang lai ka tinak ah khan vanchiat ah kan khua i pastor a ṭuan liomi Reverend Erhmang kan ti kha kha ruahlopi ah kan thi tak tikah pastor an nei lo i pastor kan ṭuan piak ko tiah khual ka tlawn pah bu cun an ka auh tikah Pathian kauhnak auhnak si ko ti kha ka cohlan i khua pastor ka ṭuan i kum zeimawzat ka ṭuan hnu ah thong hnih le kum 12 May thla na 16 in Halkha in ka chuak i India ram ah sianginn kai ah ka kal. Thong hnih le 12 ah India ka phan i kum thong hnih le kum 14 in sianginn ka ot ṭhan MDiv ṭha tein thong hnih le kum 16 ah ka dih. E cun India kan um lio zongah atu kan Khrihfabu ah khan mino lei siseh Khrihfabu lei zongah kan ti kho tawk te kha ka rak cawlcang ve ko ti te kha van chim ka duh i cun tuanbia pakhat ah Chin Refugee School an ti i CRK refugee sianginn zong ah cachimh zong kha ka rak tuan pah ti zong kha van chim ka duh. Pathian dawtnak thawngin thong hnih le kum 12 in 19 July thla dih tiang kha kan um i kum sarih fai India ah kan um. Pathian nih fanu fapa pathum a kan pek i fanu pakhat le fapa pahnih kan ngeih hna. I thong hnih le kum 19 July ni 30 ah Australia Melbourne kan phan. I cu cun sianginn ka van kai ṭhan ka ti i master pe ka duh caah e atu Whitley College an ti i kanmah Victoria cun Melbourne i kanmah Baptist sianginn te ko usih recognize sianginn tiah kan ti cun Laimi nih cun kan fian deuh lai dah te ka ruah e kha khan peh ding ah interview ka tuah tikah Kawlram i ka rak kainak BTH cu kanmah recognize sianginn a si an cohlan. Sihmanhsehlaw India ka rak kainak kha Lanbe a si. Lanbe timi cu a recognize ti lo, Baptist zong a si ti lo, ruang cu Baptist sianginn ah ka rak kai kho lo, tangka ka ngeih lo ruangah khan khakha an zoh tikah oh ngah ngai hnga maw na background hi an ti i ka marksheet te pawl an van zoh cun interview an ka tuah tikah khan Pathian zaangfahnak in ah master na peh khawh ko an ti. Keimah zong ka lau bak ve. Kawlram mi BTH te bakin hika Australia i master a peh timi kha a har ngai ngai mi dirhmun a si nain master na peh khawh na duh cun kai ko an ka ti ka kai nai ti ah khan master ka dih ti zong kha a van chim ka duh i Cun thonghnih le kum 19 ah ka phan e ka phatnak Khrihfabu nih khan Children Director na ṭuan lai an ti i cuka zong ah cun Pathian rian zeimawzat ka ṭuan cuahmah lio ah khan kanmah Victoria Zokhua peng Baptist Church timi ka chuahkehnak kamah pengtlang minung kha Khrihfabu an van dirh ve caah khan thonghnih le kum 21 khan pastor na kan ṭuan piak lai an ti i khatlei ah sianginn kai pah khatlei ah Khrihfabu um bal lomi thar te ah khan ka van ṭuan tikah hawihla na van chimmi a pahnihnak te kha zuamcawhtu tampi a um. Khatlei ah keimah zong a phan thar chungkhar dirh ka khatlei ah hika lei master cu a san ve tikah ca zong a har ngaingai. Khatlei Khrihfabu kha hohmanh rit awk um ve lo bak in Khrihfabu thar te kan van dirh tik khan lockdown lio a si, online ti an si tikah khan ka rian kha tampi a um sihmanhsehlaw zuamcawhtu cun te kan ti lai soiseltu hmuhthiam lotu vawlei ah khan dohtu tampi um nain ka tei khawhnak cu Pathian thawng te ka si ko. Ka ṭuanmi cu Pathian rian si ti kha ka hngal. Cun pastor ka ṭuan cu keimah nih ka sokmi si lo i Pathian nih a ka auhmi rian a si ti kha keimah pumpak te nih ka fian cah lunglawm tein tu tiang Pathian rian ka ṭuan khawhnak a si. Khatlei ah pastor ka ṭuan pah bu ah tu hi kanmah Australia Zokhupeng Relief Committee ti kan um i cu zong ah cun an president ka si. A rauh hlan ah phundang te zong rian ṭuan kan i tim i cuti te cun ṭhithruainak te zong kha kan dir hna kan ti kho tawk tein Lailei zong ah mipi na theih awk ṭha ko ti ka ruah. Hriamnam lei cu kan tlangtlak lo natein eidin ngandamnak lei sizung sii-inn lei ah khan cun biatak tein kan cawlcang ve. Bawmh zong kan bawmh hna, tial zong kan tialpi hna, an aiawh zong in ca kan tial, bawmhnak zong kan tuah ko ti te kha van chim ka duh i lungchung i a tu in khuazei ah dah sizung cu kan sak i kan naih i kan tlangtlak ti tu khi cu chim lo ah ṭha deuh lai te ka ruah. I Pathian rianṭuantu kan si sihmanhsehlaw zuamcawhtu cu an tampi liangluang nain ahodah ka si timi kha kai hngal. Ahcun ho nih dah a ka kawh, zeidah ka tuah timi kha ka hngalh ve caah ka pawngkam chakthlang i soiselnak le thanglaptu kha zeihmanh kha ka rel hna lo. Zeicahtiah cun a ka autu Pathian a si, ka ṭuanmi Pathian rian a si. Cun ram le miphun ca zongah pastor kan si nain kan i tel awk a si ko ti hi ka fian caah aho nih zei cu kha an ti zongah keimah ka fian ning tein ralṭha tein aho mithmai zoh lo tein kei cu ram le miphun ca hi tha ka pek peng ko, thazaang ka chuah ko. Mah vialte ka sining tu nih hin a pek ve lo caah khin mi bantuk in kan zeilo kan cawlcang kho lo i si ti te kha van chim ka duhmi si. Lawmhnak tampi ka ngei. Siseh, kan i lawm taktak si. Na aw na aw na Aw phih. thang lo lalpi pa na duh chung bak kan thli te na wa. Ah, cucu kan nu biathli ka ruah ti lio cun cun na aw thang lo nan ka tia. Ti ha. Vai kha David kha ca ka vun leh pah ruang khan si sorry si sia tluang kan i lawm taktak si vai ah na na tuannak na Khrihfabu zong an i lawm hrim lai bantuk i pastor a nun ṭhami cun khualaram miphun zong dawtnak a ngeimi cun ralṭha te amah rian ṭuan ding ah aa thawhmi minung he an in ngeihmi hi nan Khrihfabu zong kha an i lawm hrim lai i nan Khrihfabu zong an thluachuak hrim lai ti keimah nih ka zumh i hi bantuk i kan in sawm caan te caan an in pekmi zong kha nan Khrihfabu sin zongah lawmhnak bia kan chim piak te ti kha kanmah Rungtlang au thawng lei zong kha vun chim ta ka duh i caan tampi ah kan chim ṭheo lengmang. Pathian rian ṭuanmi kan si caah ram rian cu kan in hoih kan in hnamhnawih ding si lo timi zong khi tampi a um men um ṭheo, nan mithmuh zong an um ṭheo ko men lai. Asinain khualram miphun miphun pakhat timi cu Satan sin rami si lo i Pathian nih sermi miphun, Pathian nih pekmi kan ram, kan khua kha kanmah nih kan kilven lo le kan ṭuan lo a si ahcun hodah ṭuan hlei ding kan um i kan si khawhnak cio in kan ṭuan ding si timi ruahnak thinlung put kaupi hrimhrim na rak ngeihmi hrim kha keimah pumpak zong upatnak kan pek timi ti kha vun chim ta duh i atu zan hi Pathian dawtnak thawng kan biachim zong tluang kan bia zong ngaih a nuam i vai ah vun chim ko sila Henry thlacamnak hi a tlamtling thluahmah rua ka ti. Online ah vai ah duhpa a hrangmi a tawmei aa thuhmi hei ti bantuk pawl a cammi thawng hin biachia chia kan theih tawnmi zong hi a tlawm ngai cang. Hi taktak ti cun lungthin dihlak thlacamnak he Pathian nih a leh ko timi zong kha vun nolh ta lo awk ṭha lo ka vun nolh ta ko. A zei si zong ah tuzan zong na nazi hlei khat kan phan. Siatluang kha nangmah sinah caan ka vun pe aw. Cu hlan tiah update ding pakhat ti kan nei Canada ca khan kan ni Canada he Rungtlang au thawng kan update tuk bal lo tukum tu hi cu tangka lutmi paoh hi Rungtlang au thawng nih i update a ṭha ko lo maw ti kha keimah pumpak ka vun ruah ca khan hmasa bik i tukum chungah a tom in a rak kuami hi ka hin Khin Thuai Ma ti si Pi Khin Thuai Ma Vancouver Canada khuasami a si. Kan hi dothlennak a thawk ka hin Canada he minung pakhat ah zakhat thla fatin te kum khat ah thong khat le zahnih kan ti ko lai cu khiti bantuk te khin vai ah minung pali nga te pakua hra te kan si nain kan i tu tawn hna i cucu kan thawh tawn hna. E tukum hi cu kan vun i vaivuan pah ngai i meeting zong kan i au kho cia rih lo nain tu he Pekin Thuai ma he vai ah dollar Canadian dollar 450 nizan ti ni te kha rak rawn i Hakha CDF ca a cung ah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kutbengnak vun lawm ta hna silaw Canada zong kha a taktak ti ahcun meeting kan vun ṭhu kho lo nate kan lungthin chuah um dingmi kha cu a ummi kha cu thla fatin te zakhat a si lo zong 50 tal in khan cun Hakha CDF hi kan dirkamh hna a herh timi te zong kha a karlak ah vun theih ve ding khan vun thanh lawk ta ka duh i hmailei hmailei zong ah Canada kha thla fatin te monthly base in a thawhmi paohpaoh kha ka hin Rungtlang au thawng zong update kan vun tuah tawn te lai timi te kha vun chim ka duh i hmaizarh lei khin cun kan chim lengmang bantukin kan ralkap atu i dothlen aa thawk ka in Henry nih kha ka chim te lai tina te scammer kong a thanh na philh i keimah nih ka vun thanh ta ko lai. Scammer ka zong ka vun nolh ta ti le minute 2 te lawng Henry nih ngol cang usih ti lengmang na ka vun thanh ta ka vun peh piak duhmi um scammer kha e cu hlan deuh ah ka vun chim duhmi cu hmai zarh ninga ni zarhpini tu thla chung paohpaoh hi zeitila dothlennak aa thawk ka in ke bulmi kut bulmi cun aa khawng dengmi atu hi zeitila pehzulh awk a herhmi tahchun ah ketu an i bunhmi hna kha vun remh ṭhan a herhmi ti bantuk tete kha tampi kan um. Cucaah cun kutke aa khawng dengmi le ketu tete ti bantuk ke operation aa tuahmi pawl tete vun i update nak le vun i zoh ṭhannak le vun kal umnak hei ti bantuk tete kha tu hi kan har ngai ko. Cucaah cun mipi nih nan kut nan samh rih hau ko timi te kha vun chim ka duh. Hmaizarh lei khin cun kan kan fanau le aa khawng dengmi pawl hna caah an i thlopbulnak tete kha biatak tein thazaang vun chuah ṭhan te ding khan tlang zong kan au lai i thlacamnak he zong ṭanbun le kan ngeihchiah chawva zong khan vun ṭang hna sih timi te kha vun chim ta duak ka duh i scammer kha taktak a phan thluahmah te lai ti kei nih ka zumh. Atu kha na Henry na vun chim kei Laimi le Laimi karlak cu a voi khatnak bak ka theih si. Na vun kan update mi ṭha ngai. Hmailei zong Laimi le Laimi kan si zong ah scammer timi cu a sullam cu Taluk holh in kan chim ahcun i hlen thawi khi si ko cu. E mah ca cun i hlen thawi khi si ko e hlen thawi kha mi bawmh kha na zanga bak ti kha tu kha. Ha? 3500 bak si kha. Ai ai ai. 3500 cu a tlawm te lo cu dollar 3500 cu tuak la thlamsi put in rian rian ka tuan bu in 3500 dollar 3500 he thlakhat ma ka hlawh lo cu. Tu thong mun than bak khan caan rak kuat hoi e. Sizung ah kan mun hei ti cu. Acha. Aya kha thla ka rak cem pek hna lan sizung rak chim atu ka va kal lai he i cu van lawng zong kal khawh si ko he kai ti he. Khoika sizung ah hei ti nan chim duh ti lo. Singai o azai sizung ah scammer asi lo kha kan duh e scammer asi sual asi asi lo sual asi khan cun mi va bawmh kha a ṭha ko sinain honest tein Laimi Laimi cu tu kan chim bantukin i bawmh phung kha si ko sinain honest le sincere te tu in zeitila minung pakhat i kan thadernak mi dawtnak thinlung kan ngeihmi cung ah khan advantage cu Taluk holh in vun chim ṭhan ahcun zeitila ke A khuihyi timi cu Taluk holh cu si hui ti lo i Mirang holh tu vun chim ṭhan usih law ti hau. Mi kan thazaang dernak kha ti kan vun i lak i zeitilai zumhnak khi mi tha dernak kha advantage i lak kha i lak riangmang i harnak va pek va hlen thawi ti bantuk kha cu hman lo khawh zong kha bin zuam hna selaw Mirang in atu call center a lutmi pawl hna cu kan theih dih ko cang caah khan call center a lutmi zong kha minute pakhat lawng sang lai Henry kan hawipa he call center nih vun chawnh le cu bantuk cu bantuk kan si Canada CRA na si i atu hi leiba tampi na case zong na ngei i na lih le na lih in cu bantuk kha bantuk na tonmi le kha bantuk ti kha an rak len ciammam mi mi chim hna hlah thong hra aran na nan rak rawn na rak rawn lai i na case vialte kan thianter dih le na phone zong na thla kho lo ti bak kha si e ka ti khan e ati ka hngawng kan a kan tan le a kan thah le ngakchia thlau ati na tli thluahmah e makha bank ah a va kal tangka zong cu ka ngei lo ati cucu taktak si e a va kal i bank zong ah cun a va chuah tangka na neih ṭung lo hi lawng na nei ti an vun vai tik khan zeicah na herh ti kha va si a va ti i makhan nih ATM bantuk phun i va rawn lai ah khan Pathian nih a thinlung chungah rian a rak ṭuan phup tiah a awng i a ruahnak kha vun awng i ziah mi hi CRA cozah Canada cozah hna si cun hi bantuk hna ti ding si lo an rak process ti phone kha a thlak diam i inn ah ṭin ṭhan cu aw kan ka hei chim dum cu Laimi zong nih kha kan tonmi kha tampi kha bantuk call center te scammer kan ti lai cu mi hrokhrawl pi kha pawl kha nan Laimi le Laimi kan ton kha cu a um ding ah ka ruah lo caah khan atu zong cu thawng kan i thanhmi kha te ko Henry scammer an si sual si le hmailei i ralrinnak si selaw scammer an si lo an har ruang taktak i thil a cangmi a si ko khan cun i bawmhchanh le har lio ah i dirpi kha cu a ṭhami si ko ca khan cu belte cu mi kan i bawmhchanh tikah dawtnak thinlung he kan i bawmhchanhmi kha man ngeitu ah cang kho si lo timi ti tu kha vun nolh ta ning law sia tluang kha donghnak lei ka vun pek hlan ah Henry chim ding na ngaih lo cu sia tluang lei ka vun kal lai sia tluang kha tuzan cu thlacamnak zong ka kan vun sawm beh lai i na ngaih si lai nangmah kha ka vun in pe ta le na ngaih lo cun sia tluang lei ka vun kal lai na nei ma Henry? Cu um ti lo ning hmaizarh thok cun Lalpipa nih rak chim cang bantuk khan tlang kan au hnga dingmi kha sizung ah a ummi hriamhma a pumi hna pawl kha kan kut samh khawh cio rak i zuam hna usih timi kha chim ka duh i kut samh tikah khan a herh lo tu ah khan tampi samh kan i zuam i a herhmi tu khan kan samh lonak kong kha ning ani kha keimah zong nih tlawmpal te ka rak chim te lai. Jesuh Khrih min in tangka kawlmi hi kan tam tuk cang i mah rim ka a sim bak kan sim. Cucaah cun Jesuh Khrih business an tuah i ha tiah Pathian nih thluachuah rak ka pe seh ti Bible siang tu hei ti orphanage zohnak a tu hei ti a phunphun an ser i India hrawng Kawlram hrawng ah mah lio i ha tiah Pathian thluachuah hmuh duh kan kut kan i samh kan mitthli kan i tlakter kan ngaih kan i chiatter i atu kan nau le kan miphun le ram caah nunnak thap in an unau kaltak in an nu an pa kaltak in an chungkhar kaltak in ramdang ah zam kho ve ko mi zam bak lo in pang bang ni chon lio caan ah hin ha bawmhnak ding kan au i kan i theihter bak lo mi ka ruah hin cu Okay. Kan thinhung timi nih khan zat lo ngaihchia zong an si. Cucun zarh thawk cun kan u kan nau sizung phanmi hna ca kutsamh khawh kan rak zuam te hna lai timi zong kan chim ka duh tu cu sia tluang nih thla kan campiak le tuzan kan caan cu mah vial si rih lai kan i lawm. Sia tluang donghnak thla na cam hna khan na siaherhmi mu cun vun fun tomnak ca khan na siaherhmi ti zong vun chim ta ko law ti ko cun thla kha kan campiak beh te ko mu. Eh, siseh, siseh. Eh, lawmhnak tampi ka ngei ruang cu a dongh tiang kan Zoom zong a tluang e. Cun a kan hruaitu ka hin Canada lei in Lalpi pa siseh, cun ka hin kan u Henry siseh, a kan hruaitu nan cungah lawmhnak tampi ka ngei. Cun hla a kan sakpiaktu ṭha tuk in a aw ka uar tuk e. Tuzan hi amah minung hring ka hmuh bantuk a si. Ka hin David zong Bawipa nih in hmang chin seh. E, amah ram kauhnak caah a sermi kan ram le kan miphun chanchuahtu pasal ṭha ah Bawipa nih na min zong a ṭha. David na si bantukin David nun cawngtu le David bantukin ram Goliath that khotu ah Bawipa nih in hmang chin seh. Cun kan farnu farfar a cung zong a lawmhnak tampi ka ngei ti kha van chim ka duh i thlacamnak kan kal hlan tiah Kawl nih hin an kan hlen zungzal an hin ni tiang an catialmi cu ṭha ko tihin policy kan ngeih tiah ramdang ah an pia tawn i a ṭha tuk a dik ko ti an ti tawn nain khakha an kan thahnak an kan hlohnak a si zungzal. Ka ti bantukin silung i ngoih ye du a ji ti cu an chim an ṭial sihmanhsehlaw khakha a thli tein tlangcungmi an kan thahnak a si i an nunnak in cun an chimnak in le an ṭialnak in cun lungrualnak hoi ti democracy tluk ruang in Kawl nih fangkhat a hmuh zongah tlangcung nih fangkhat an ti natein an lungruahnak in le an chungmuru in cun kan Kawlrampi khi state religion ah khin Buddha Buddhist biaknak Buddha biaknak ah kan ser lai ti kha an timhtuahmi an saduhthah zungzal a si. Cu cu unu te chan in nihin ni tiang an i thih timi an i hruhpimi a si ve bantuk in Kawl nih an i hruhpi caah thi zong a poi lo an ti, an mit zong an chinh ko, mi thah zong kha an zei a cang ve lo bantuk in kannih zong nih hrawh an kan tipiakmi kan biaknak kan Khrihfa kan nunphung te a rawk cuahmahmi hi zoh u silaw i ngaihchia ve u silaw hi kan biaknak le kan nunphung an kan hrawhpiakmi vialte a tlaunak hnga lo hi hi ram dothlennak zongah Khrihfabu kan cawlcangh a hau. Khrihfabu in rian kan ṭuan a hau. Khrihfabu in kan thawh a hau. Khrihfabu in kan chim a hau. Khrihfabu in kan kal a hau ti kha van chim ka duhmi si. Laimi cu Khrihfabu a tampi kan si caah Khrihfa lawngte kan si caah Khrihfabu nih kan dirpi hna lo i Khrihfabu kan i tel lo ahcun hi dothlennak hi zanmang bantuk men a si lai caah mangmat bantuk a si lai caah hin Khrihfabu cio hna Bawi Khrih min tein kan sawm hna. Kannih Khrihfabu hi minung 120 fai kan si i kan dirnak kum hnih uak a si. Kum thum chungah kan lut i cu kan dir ka tein tangka fang khat hmanh ngei lo kan dir nain kum khat i ram le miphun ca kan rianṭuannak hi Pathian nih theih, minung nih nan theih lo zongah Pathian nih theih ko caah cucu ka lih zong a si lo i dollar 60,000 cung hi si. Hoi tuk hmanh minung za hrawng nih kum khat ah dollar 60,000 hi kanmah pumpak thawhmi tel lo mu Khrihfabu min in a kalmi kha cu hrawng a si ahcun member 3000 4000 ummi hna member 1000 hrawng ummi hna zeitluk in dah nan thawh ve awk si nan rianṭuan awk a si ti kha van sawm ṭhan kan duhmi hna a si. Cu tluk te hmemi hmanh nih cun daithlang lo tein kan ṭuan i kan Khrihfabu cheuhra cheukhat kan hmuhmi chung siseh thawhlawm chung khin 2% khi chu yakhai hnung kan ti lai si khi 2% te khi ram le miphun ca kan ṭuan lai kan ti. Kan nih cu budget zong ah kan i suai kha automatic tein kan hman tikah hawihlan lalpi pa nih van chimmi kan Khrihfabu Pathian rianṭuan a nuamhnak cu kan ruahnak aa khat ram le miphun ca kan ti zongah alhniarnak um lo zalong tein ceih zong a nuam, meeting zong a sau lo kan nih cu a budget ah kan suai cang kha kuan hau usih kan ti. Ram le miphun ca zalong tein a ṭuan ve mi Khrihfabu minung mit hmuh cun hmete hmanh u law ram le miphun ca kan i tel ve ko ti te kha a van chim ka duhmi si. Pathian tu nih thluachuahnak nan dihlak in pe hna sehlaw khuaruahhar in Laimi sal kan tannak chungin Kawlchia uknak chungin a luatmi kan si khawhnak hnga kha orhlei kut a tan rih ahcun orhlei kut hler usih, kehlei kut le orhlei kut kan ngeih cu a pahnih in hler usih, kut kan ngeih ti lo zongah kan ke tal kha hmang usih, kan ke um rih lo zongah kan mit a tang rih ahcun kan mit in ram le miphun ca a ṭuanmi si usih law Martin Luther King nih a chimmi a cunglei ah khon chim cangmi a zuang khomi na si cun ram le miphun ca zuang ko, na zuan khawh lo tal ahcun a tli khomi na si cun ram le miphun ca a tlimi si ko, na tlik khawh rih lo tal ahcun ram le miphun ca a zuan zong na zuan khawh lo, a tlik zong na tlik khawh lo, a kal bak in kal ko, na kal kho rih lo si le a lawn tal in na lawn a hau. Lawn zong lawn lo, kal zong kal lo, tlik zong tlik lo, a zuan zong na zuan lo ahcun cucu zeitik hmanh ah hmai na phanh lai lo caah hmai kan phanh khawhnak hnga cu kanmah le tuah khawh ding cio in hmai fuh ko hna usih. Pathian nih online ah kan zohtu vialte, cun rungtlang ah kan hruaitu vialte, kan singer vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh ti kha chim ka duh i kha cu tah ka cam colh lai maw? Thlacamnak kan pek ko dok nak si ko. Cam hna usih. Bawipa a hmasa bik ah lawmhnak bia kan chim, na min thiang kan in thangṭhat. Zeicahtiah Bawipa nang lo in cun kannih nih kan tuah khomi pakhat hmanh a um lo. Kan takpum kan nunnak chim lo khi kan ram le Bawipa kan miphunpi khi chim lo kan samfa pakhat zong khi kanmah nih kan uk kho lo i kan tinphaw pakhat te hmanh khi a ṭhan le ṭhan lonak ah nawl a ngei khomi kan si lo lio caan te ah hnakkar na kan tet, kan zawn na kan ruah, Lai miphun na kan philh lo, nihin ni tiang kan thlacamnak na kan leh i teinak na kan pek, teinak kau chin lam na kan hmuhsakmi cungah lawmhnak bia kan chim. Tuzan ca zongah Rungtlang au thawng Bawipa nang nih na kan theihter ṭhan. Kan ram le kan miphun nih a kan herh, kan vawlei nih a kan herh, na kan serpiakmi na kan pekmi Chinland nih a kan herh. Cu lungput ngei in Bawipa tuzan ah bia a rak thei a rak ngaitu vialte an si ah cu hlan in nihin ni tiang ram le miphun ca tangka a thawhtu kut a saptu hna caan in nunnak in thisen in a phunphun in ram le miphun dothlennak ah Bawipa an i telnak zawn cio ah khin nang nih kan hmuh piak hna law na van thluachuah kan pek piak hna lei thluachuah kan pek piak hna minung hriamnam ah teinak um lo ti kan hngalh kannih cu miphun hmete kan si sihmanhsehlaw kan ral a chia lo zeicahtiah na kan umpi Bawipa kan hriamnam in kan tei lai ti kha kannih nih kan i bochanmi a si lo kannih nih kan hriamnam ngan bik le kan teinak hmual a ngan bikmi cu nangmah na si zeicahtiah nang cu teinak Bawipa na si zeizong vialte uktu na si caah Lai miphun a kan dirkaptu Bawipa nang kan lei ah ṭang rih ko sawh tiah na sinah zaangfahnak a thla kan cam tuzan tlang kan aunak ah Bawipa kan bia a ngai i kan bia a rak theitu vialte hna si hna seh rian a ṭuan rih cuahmah mi a ṭuan rih lai mi a kan hruaitu hna rungtlang Bawipa a kan dirhpiak i Bawipa a kan ṭuanpiaktu hna retheih a kan khitpiaktu hna an nunnak zongah nang nih bia chim law rian ṭuan le thluachuahnak pe hna law tangka suingun chawva in kut a rak saptu vialte hna nunnak zongah van thluachuah lei thluachuah um ko seh ṭha chin dong cat lo in a rel khomi an si khawh nakhnga thluachuahnak pe ko hna tuzan kan biaruahnak ah Bawipa minung kan si na fale kan si a tlam a tling lomi kan si chim lo awk kan chim sualmi kan dirhmun lo zawn ah kan dirnak um ahcun kan ngaithiam kan sual kan palhnak kan ngaithiam vancung ah na duhnak a tlin bantukin hi vawlei cungah le Chinland ah le Chin miphun kan cungah siseh rungtlang au thawng i a ṭhu tawnmi hna le a kan tlangtlatu hna a kan hruaitu hna kan upa te hna nunnak ah na duhnak tling ko seh lawmhnak he Jesuh na min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Thank you. Lo mang tha diu lo chun tha diu lo. Adio kha. Ni le kan i tong than te. David he a dam lo hnu aw tha chin me he dam lo rak zik ko he.